Денис Слепцов олох харахха тута барҕаллар это эмиэ почти 2 метр курдук үрдүктээх уол. Баай олоххо уопут биитэр манна эдэр саас диэн. Бэлэмнэниэхтэрэ Лия Плотникова Хемолос, Ирина Сергеевна. Сарыал Сипсев атакалаан стойкалаан истэн олордо мистэ. Опа, уонна дьэ доҕоттор. Мытта. Рычага хун болан да? Рычага хун онно. Тен Коттоптаан истэн моменттар бааллар да. Анараа да уолга бар да, нин охто ста нин ис. Эллэйиш бэйэтэ бэйэтинэн секундааны сылдьар эбит. Лия Плотникова Мэгэ Таҥалас кыһаллыбыттан Ирина Севрюк топпо Филатова киһи Мария Васильева Бу Ити бу бараста Денис көрдөн. Итиннэн ол Антарктика хайбыта туоллар. Ари тиһэҕэр тиэппитэ буолар да? Да. Үчүгэй кисини көтүбүттэн. Бытта. Тэҥ оҥостор. Денис дигинен ветеран дигинен. Тыгын Дархан диэн киниэхэ майаҕата бэрт харан оонньообута дии. Сэрэтии ылар, оттон манна Сарыал. Ото билэн туран ыллабыт да. Сэрэтии ылаттыы арыйыттан. Эмиэ туһунан тактика буолуон киһитин ыһан бэр. Ирина Севрюк Томпо ахсаан бэлэмнэнигэр биир оҥордо. Бэлэмнэниигэ Хаҥаластан Анастасия Соломонова, Чурапчыттан Саина Седалищева. Аруон Утарыта стойкалаһаҥҥа. Тиһэх тиэрдибэт эбит ити уол. Үчүгэй бата саҕалаан баран да. Үчүгэй бата кыллар рутина стартын иһин. Отон Денис Слепцова эҕэрдэлэ мээхэйин доҕоттор 105 килэҕэ Манчаары оонньууларын финал аҕара таҕыста. Егор Баишев. Да, Егор Баишев уонна Иннокентий Федоров тахсаллар эмиэ биир үчүгэй киси буолар. Буолла дии уонна ити Тягатылар өтө дигин эти ол. Спорт маастара аан дойду муҥутуур кыайыылааҕа тахсан турар уонна Ленскэйтэн мэлдьи мичээрдээх, дэлби элбэх кэпсээннээх киһи киһитэ, киһилээх киһи Иннокентий Федоров таҕыста. Кеша Федоров Өлүөхүмэ ортон аахарата уонна Егор Баишев Амма Аммата диэххэ да? Ленскэй это вот Ленскэй, бырсыгына Ленскэй ортон аахарата. Ирина Севрюк, аплодисменты! И вышла в финал. Завтра с ним будет встречаться Егор Баишев иккитинчи сүрбэ сыллаха аан дойду чөмпүйүөнүн үрдүк аатын ылдьыбыта. Анастасия Соломонова, Кыһыл Хаҥалас. Евгений Федоров Манчаары оонньууларын сүрбэ биир сыллааҕы кыайыылааҕа. Быйылгы күүстээх дэһээкин үрүҥ көмүс призера. Хатан идэлээх бытта. Ол гынан баран билим аһары сытан стартыр бобуллан турар бытта. Ари стойка көтөн олохтоох. Ити Хоноодо тарпах туппата. Кити Федоров. Үчүгэй баата бу. Ойоҕо Елена кэлэн секунданныыр. Келер. Анара биир тренер ханна баран хааллай? Бэйэтин тус тренера. Атын помоска сылдьара буолуо дуу. Гарри Движков. Егор Баяшевка секунданныыр. Борис Движков Никитин барата. Эмиэ мадьыны. Эмиэ дьэ күүстээх киһи. Тураллар. Полякка кыйтта. Ветераннарга. Хабына кыйды да? Валерий Савинов дьэ Максим Шкулева күрэхтэһииттэн туоратта. Максим Шкулев хасынына хапсаҕайдыр. 15 килэҕэ. Тоҕон килеттен, тоҕон килэ бэтэрээннэргэ. Бэйэтин килиэбэ була дьиҥнэ кини тустук була. Так маска кисүтэ. Маска сахада мастарын ылбыта республика бронза медалин ылла сылдьыбыта икки төгүл. Онтон дэгиттэр. Аахалар бэйэм көрүммүт буолабын барыта хапсаайдааны мастаан. Мен хапсаайга хапсаай кисүтэ. Хапсаайда чиннибит. Эти ветеранга тахсаман. Эдэр дьоммун эмиэ хасаайдаабытым. Республика үһүс буолаадьыбытым. Тенчаллаах. Петр Алексеевка. Петр Алексеевка. Смотри. Аны финалга деги эй үсүү бу дегети Афанасий Василын кисиппит. Систеге диэн баамыдаттан систеен. Дядя дядя Василын. Дядя Василын кыйбытым. Анен үһүс буолбутум. Ветеранныга тахаммарамын эми республика үһүс буолбутум. Уон сыллаахха Чурапчы туур. Онтон Чурапчыга ол Манчаарыга эми үсүү бу жаатаххаммараммын. Эми ол баасыга хотторбутум Манчаарыга. Тибарди. Горныга эми үсүү бу жааммарамын эми хотторбутум. Кырсаага ветеранныга. Онда эми инник школе курд икки көрүҥҥэ кирохтаард. Маска хапсаага. Команда чэйгэр. Команданы. Команда чэйгэр. Уолаттар өрдө кэпсэттилэр бүттэ да. Кэпсэма тохтоморуннар. Судья действует. Судья каават. Эретиин бирата бума касети буолта Россия чемпионатыгар эти аан дойду туох күрэхтэригэр вообще хаандыбаттар. Ох. Араас эрети иккистэн хараанда оттору. Икки эретин оттору. Кыылаах бу. Еще хатанар, хатанар малыры мағарар. Аллара тияччы. О, биди эретилер олаттар. Кыйны Икки серети. Кыйны бедде манна жабилин. Куйк көтөрө. Кубик көппөтө Гарри Жешков көрөн болорор, манта манна жа. Оттор. Удиотан эпипи кутукутта. Энди которутан билден тура кыылаах. Аты олаты бәбелері кырсыбаттар бұтта. Еще баты хаятлар. Или тутустулар. Культурно. Онутун Иннокентий Баишев Денис Слепцова гытта финаллыр болла. Полуфиналлыр болла. Иннокентий Федоров. Иннокентий Федоров. Ол бартын букке еместебит. Иннокентий Федоров Линскай, оннатон Денис Слепцов. Үһэ Халыма финалы бут жаяқтара. Онтон жа билигин доғоттар. Өрөбүт, чөрөбүт. Икки сүрбе бир ыллағы 105 келе финалы катыланар Манчары оюннарын. Онно Виктор Дакалов Дмитрий Поповтан кыйын турата. Онна кыһыл көмүс медаль ылбыта. Билигин же доҕоттор. Билигин же ол кэнниттэн бу олоттор күүстээх дэһэтиҥҥэ көсөһө дьыбыттара икки сэргигэ ду этэ ду полуфинал этэ ду оннуттан Дима албыта. Аны туран бүгүн күндәхә бастыгы кирие Попов. Бастыгы маһын берем истейе. Бастыгы маһын берен турата эдер олга. Онтон эме туох буллан туган. Басты группа ке аллыбакка ен хала. Кендеки улин иккис группа була була. Николай Андреевич эми ону белетәбите. Онтон комулдан туран кыйбыта, икките билден турар. Виктор Дакалов жетер отугар кисе сылдьар. Дьиэҕэр киирсэр эппиэтинэстээх баҕа. Ол эрэн туох булла дии. Оттон ыһыы-хаһыы иһин биир. Оннотон биллибэт күүстэр эмиэ бытта. Иһирин уутун, алгынын барыта дьэ күүс көмө биэрэ тахтара дии. Эбитэ дуу, тобу Дмитрий Федоров, Дмитрий Попов, республика 12 төгүллээх субуруччу. Кыһылаҕа буолар. Аан дойду төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия төлөөх маастара. Мас ортотун эмиэ булуон баҕарбат. Ата Дакалавка манна Андрей Хидрев бээтинэн секундаанна сылдьар. Эмиэ тугу эрэ толкуйдаан киирбит буолуохтарын сөп. Андрей бэйэтэ дьарыктаах буола Дакалов. Опа! Дмитрий Попов сыгымаһы хайдах эрэ олус эрэ итэҕэтиилээхтик ылла. Дима, бу киисэрин тухары наар бу тохтобул кэмигэр уонна тахсыы кэмигэр олох үрдүкү айыылартан наар көрдөһө сылдьар эбит. Мэлдьи көрдөһө сылдьар, кэпсэтэ сылдьар эбит, махтана сылдьар эбит. Онтукам олох көмөлөһөр диэн бүк эрэллээх эбит итэҕэлигэр. Тан настройка бии көрүҥэ буллаами. Тягатын тулуйбата. Тамбах. Бэйэтин да тардыытын. Дима да тягатын. Табах тулуйар эмэ ыарахан. Дмитрий Попов уонна Виктор Дагала. Виктор Дагала буолан турун устан истэ. Төбөтүн эмиэ наардыны чечегейин охсонор бытта. Мэһэйбэттэ буолан, мэһэй көрүстэ буолуо. Так, Арсан Минуга, Салтан Арсаланан Мамбурудов. Сәне уоту холбаатылар. Дмитрий Попов курун Тоҕо хараҥатай диэрин бутым. Ровно холбаатылар. Ровно холбаатылар. Кэпсэллэр. Дима хаҥарбат дебитта. Хомуллан олорор. Дмитрий Попов быйыл дьэ Монголияҕа бэһис төгүлүн буолуон сөп да? Буолуон сөп. Буолуон сөп. Оннук көрдөрүүтэ ким да ылар Павел Черногорскай барын сөпөтө гынан баран кини Россия чемпионатыгар хотторбута. Финалга Семен Борисовка. Ынырык туоха бытта. Олох туох баар дьарыктара, бытта хасы да, киэҥҥи дьарыктара, туохтара барта манна төмүллэн бу киисигэ. Эрийэ олорор диэн хайыр. Ону Аты киисте көнө буолуохтаахпыт да. Көнө буолуохтаах. Үөһэҥ үөһэҥҥэ өттө холобур орох дьиэлэр аллараа өттүн көрбүт буолаллар үөһэҥҥилэр маннык турдаҕына ону көбүттэр уларытан биэрэллэр албас элбэх быһалаах Ону мас тардыһыттар маны көрө олороннор бартын көрө олордохторо дии. Киисте толох. Дьэ, аһара бар. Көннөрүөн буллаҕа диир быһалаах. Имби көнөр диэн этэр быһалаах аны. Судейство үлэтэ күүрүөн наада. Так судьялар ыарахан аҕысана. Бар биир тиийдэ. Саамат биир нолга Попов Дмитрий Кэйин иһэр, ону эбии бу иккис хапсыһыыларыгар Виктор Дакалов сэрэтиилла бирин дьэ Кутталлаах. Ок, Андрей Абракович Сидоров дьэ кэлэ манна. Этэ сатыыр, тугу эрэ быһаарар. Андрей оттон бэйэтэ эмиэ Россия чемпионатын таһымын удьуолаабыт киһи буолар. Сүрүн судьуйанан хаста да үлэлээбитин билэбин. Онно маннык курдук балаһыанньалар эмиэ син барытын билэн, көрөн сырыттаҕа дии. Бу холобура Дима баттыттан эмиэ эрийэрэ. Тастан. Чанаманнык көнө ба. Ону этаатый быһылан дакалап таана аттырыта. Алиса Петрова Кангалас, Татьяна Байсева Амма. Кинилэри орто кылыматтан Так көхтээчтэн бэтте туруктаччы эне киристэҕин эмиэ этэргэ дылы бэйэн тугун суобаан араас буоларбат. Петр Наумов кэлэн турар эбит. Көрө хара баттыытыгар эмиэтэн биир күүстээх ытыктабыллаах киһибит. Дэрэ Сүбаттан Попов атаакалыыр, мускуйан баҕарар. Дакалов тутар. Дьэ дьэ киси болон эрэ. Опа! Сүбата оста онна дьэ. Тамбаат улуйан баран я. Дмитрий Попов отон итэҕэтилэх ыраас кыйыны тистэ диэн биһи. Дакалов та билиннэ. Реванш ылла Попов Дима. Манчары хүбі бір ыллағы. Биһэ тыбыта манна Максим Марков аста. Милитен өрө көтөҕөр. Дьэ, эмиэ биир кытаанах хапсыһыы буолуоҕа билин эмиэ биир буохатыйдар Ньурбаттан Данил Моисеев уонна Таатта иккис хамаандатыттан Семен Степанов. Атланы көрүөххэйин. Хамсна мисте олохпутта. Тук-тук-тук. Данил Моисеев, Ньурба Ньурбана уонна Таатта улууһун иккис нөмэрдээх хамаандата Семен Степанов. Бу холобура 105 километрга Таатта улууһун манныгы нөмэрдээх хамаандатын Виктор Михайлова бу группаҕа түстэ. Онон Семен Степановка билигин улахан шанс буолан сөп. Онтон Хейдерина харахтарынан майгынһар уолтата оуксана тоҕо таттан Семен Степанов биир нолга Таатта иккис хамаандатын Данил Моисеев Ардахан ылла дьыбыттаҕа. Оттон туох этэ дии? Оччоҕо харыы баар этэ. Сарыы бар оннотон тоҕуһуҥҥа дуу, тоҕуһун биэскэ дуу диэн дуу ырхан яхан диэн. Ырхан яхан бала. Ырхан яхан диэн. Чопчу өйдөбөт эбиппин. Ата ти бу туох була ди. Тягалаа дьонно обычно табахтар туппа була дьон хари хари гомер хари диэн. Оля харыын тохтоппуттара. Харыыны тохтоппуттарын кэнниттэн этэн кылы ыарахан буоллаа дьүрэ. Кисерге. Ханнара болла Василий Сипсеп. Кими кыйды доҕоттор? Алексей Васин. О, а Васин Алексей Васильевич. Эми бир аан дойду чемпионун. Республика чемпионатыгар Василий Алексеев кыйбыта ди. Алексеев кыйбыта быһырыга дьэ. Вася финалга таҕыста буолла. Финалга таҕыспыт буолуохтаах. Ветераннерге. Данил Моисеевка сэрэтии. Тамба туппаат түленти кайыр. Оны хәреди берер бу. Тобо, мүкәтә бәйтер арбитр. Куаны тугулли турар. Бытта. Олор. Сәрәтер хәрәтән. Оннан Анатолий ким Егор Баишевы хаята деп өтті. Онна эме туох надо. Дух надо яхада. Так, Алиса Петрова Кангалас, Татьяна Баишева Амма. Наанны уһуннук каятакын эме табан олорор дигин. Дьэ. Спортсменнар билигин кэрэ ветераннар бүтнахтарына эр дьоннор эһиги салгыахтар. Сана кинолга. Семен Степанов, онна Дмитрий Попов кистер болулар полуфиналга. Онтон бир полуфиналыгар Денис Слепцов, онна Иннокентий Федоров, Ленский. Уонна кинотары Тимур Васильев Нюрба, бэлэмнэнтэрэ Мандара Банеля, Бүлүү, Байскоров Аял Өлөөн. 125 келелер. Бұқадырда тағысылар. Анна жабілейін. Арқаны ана битеренде кисе жылдыр өт бу бөлөктөрө. Тимур Васильев Нюрба. Даваттар уасылла спортсменлер, представителер секунданы рестелергер. Эрджен онмадыкта олла бидрәнер бүтәхтәренә биһиги үс әргири ыңырықпыт үс помоғынан барар болуға. Мастер дейді Эрджанға. 6-17-1 помоска. 6-15-6-15 1 помоска. Онна қалбыт ыяғынан ортығы помоска барақпыт. Әре, Тимур Васильев көп минуттан Нюрба Нюргуна тақсанлары верхан яханнах. Ото бу сүсү бибес киле Тимур Васильев бүтә сүтә хапсайдырын билермен хапсайга мастерга жоғатан баран сыджар. Бөгөс болар. Никита Пестряков усалда. А, онна бу Тимур мастер дehrin же. Чейне таха ха көрөгөрөн. Алексей Сенадя. Никита Пестряков 1-0. Николай Андреев өлеңе Ким Усалга Иван Федоров Мега Каналас Анатолий Байшан Амма. Финалга Финалга Ок, синема манна хата тугу көрөр бүтү ди. Бихи маннатан а помого эхо он оннуга а помого көрөк бутунада онна жа финалга таксы таксар хем киси боло худу болла. Анатолий Байшев онна Федоров. Онна жа Иннокентий Федоров киселдер бит. Манна халабытту. Кино санна Пестряков кайда. Николай Андреев өлі Сәмуттан кейін олыпты. Апа Моска. Того бескейін арктүрі бітті одан ветеран. Утыралашта Усалдан кеп бұлдеке. Сүйек болды. Никита Утыра doğru. Ileriden yaktırı Иван Федоров. Аматтан Анатолий Башев. Нере бейін білін ыс помоска көйі қайын онна жа полуфинал болаға ол кемгеттен Ким Бубякин тұрсачатын жа 1-0 ода же. 1-0. Ол кенне жа кимнах Анатолий Байшев онна Никинти. Никинти Федоров. Федоров. Мәғалыс. Мәғалыс киселері болуға. Bir көйбіттірі Юрий Протопова финалға. Көрсеға харсын. Анатолий Байшев Сыспа Пулапына Никинти Байшев Никинти Федоровка. Бу республика чемпионаты финалға кесібетаға. Тақыбатаға. Тақсыбатаға. Атак беде жарық табылы. Амма оғылы. Федоров дегені. Билендек забет деп. Билендек кесері болады, Да. Толеме тоғын Сұлтан бұға мачара кыттачы. 11 мачарым дейді. Ок, сені ким бұл? Тоғын Сұлақа мұны боря кесілді. Да. Ким бұл бәкен? Вай тұтта. Толеон тоғын бес Сұлақа бастаута 12 онна Абсолютно бит. Финалга миин көйбүтэ. 12. 12 килэ кисерт. Оннотон Афанасий хас киллэхни? Мен онно таң 12-тен үһәден точчолого. Онно манныгат борышнен хуат улустан бартаттан кәлелер. Каянда бар булта дип күт. Инде генеге бакты кисер дип. Билин колора ба бу ден, орта бу ден каябаттыр деп икки токтур. Яна коттор бут тек кисер гана көйбүт тек кисер гана. Онны күттүк. Коттурда да вакыт кисер. Онотон Баишев быйыл күстер дәһәккә шөбәт интервью бутым оны тен туратта. Отут иккисту, отут биристу республикам чемпионаты ебде. Бири де көтөтөлүп небде. Хо-хо, көтөппен. Онотон соответственно яхада пьедесталга на бар болу ди. Нар бар. Бастан багар оттон Бастан хаябат да. Онта керинген хылларга опсайнан диха. Нар үсегер олорор. Үсүгер бастыр болта. Онотон каста бастабы күн эй хо итема итема итема. Итема пинди. Жада киси болар болла. Кенти Федоров онна Анатолий Баишев сүт саната вот болоттардан республика финала финалга көрсүбүттере быйыл ол гыман киси болбатага Анатолий Баишев помощка тахсыбатага. Онон оттон билинги турбунан сүрбү салага республика чемпиона болорор. Захват путиги Ora Баттылар. О, хада! Иннокентий Федоров. Тягата шөйт. Коттан көстөтөлө. Старт. Да, жана үйрелдер. Яханнарын оттон Баишев ари. Амилин төлелер олу, оттоттон шөй. Оттоттолар олу. Яны. Табы онтон Анатолий Баишев Саха Республикатын Мастер Федерацияның президенті болар. Бетәхе, үле гыта ең көрөбүт. Окудуттан федерация Манчары юлыргар диктаттага же. Федерация татты лугун жалалтата онна баягалар диен. Үс үс кыттыхандар масына турдулар. Оданан сылата тукур тебәде өтүлөр. Эметен. Масына турбатар атта мастат дегиде. Иккитинчи бес алаха. Бүтеген атом чолан тока. Манчары онюларга денебит. Оны бүтеген масаны Николай Колотко олан турат да. Онно о Манчарыга республика бастамын кытты отаман. Республика бастабы пунен ту Спартакиада народов России болбута. Онно онно сборнага илдерен сүттү бейне. Ули Манчары кытты отап. А так тугунан буллана холор Манчары бастабы кытты ошко беран командар. Республика бастабы. О, кабы. Белем чеден хуаду хаттахту. О, пока. Ким барда көйем бара. А, жа Анатолий Башев туруммут. Так, это еще и было. Федоров. Категории 125 свыше килограммов. Попов Евгений, Алётминский и Иванов Валерий, Верхневилюйский район. Када. Эти вот и путереме беректа, это типа Волга. Yok, бэккабатылар Анатолий Большов атаакалыыр. Ит ох, онон же тоҕун кыраду хары барда олохпутта. Спорнай бар. Өссө тоҕун кыраду аһары баран баран өр баа турбута. Эрди берде. Серитилла, эрде эритите хоҕута да. Эрдите хоҕута. Өскөтүннэр эрде эрити бара улла эти икки серитин ылан. Хоторон хаалан сөпөтө. Кимчик ол оҥорон Толяга дьэр буолта. Толя хотторбута югалабыра. Блин, Толя кайда финалга баран хаалбыт. Дьэ, дьэ, дьэ. Чагин уже сүйүү буддаарыгар. Наша барарыгар. То блин, Толя каямистан уже үһүс кинья. Үчүгэй бааты көрөн олорор эбит ол. Ити ол уҥа олорор муннукка. Биир эрэтиилээхэн дии Толя. Диэбит. Дьэ да ол кэмҥэ туохтар саҕалаабыттар эбит 125 киилэлээх эр дьоннор иккис эргиирдэрэ бара турар эбит. Оннуттан дьэ бу хапсыһыт бүттэҕинэ оо хонодо манна мин көрдөхпүнэ Иннокентий Федоров олла диэдэ а Олла диэтилэрдэ. Режиссер олох бэккэ таба көрдөттө. Оттон боллун оттон дьэ Анатолий Баишев Торто. Онно дьэ бу олох мичээрдии сылдьар Иннокентий Федоров ону таһасын кими кытта финалга Юрий Протопопов это вот Ерман биһи Ортого помоспутор көһөхөйүн доҕоттор манна билигин тоҕуһун килэлээх эр дьоннорго сүүс сүүс сүүрбэ биэс килэлээх эр дьоннорго дьэ икки сэргидэрэ бара турар. Онно эмиэ үчүгэй киисилэр бааллар. Бу кэллэ, онно дьэ билин Биир-бииргэ уубута. Анатолий уонна Иннокентий Федорович убаты кэпсээ дьыллар уонна ырытаа дьыллар. Так, 125 тиибин даҕаны иннэх баллар манна. Кыыла. Онно бар манна. Протоколум. Валентин Горохов Томпо бу. Валентин Горохов уонна протокол бу ханна баттай. Hadi күрүскэ киирбит батты Валентин. Опа! То свисток тыата. А? Что Судья Тоҕо татаа биэдэ Бу а бөлөхтөр икки сэргиидэр буолтара бу кэннэ дьэ Валентин Горохов уонна Роман Шумойлов Усмая киисээдьаллар бу кэннэ Никита Татаринов, Айсен Старостин, Семен Варламов, Дьулус Охлопков, Владимир Михайлов, Эрчим Баппаҕай. Ити ити киси бар эбит ээ. Михайловна Баппаҕай. Дьэ көрүнүөхпүт. Туққаллай. О, буги трамбална. Браска барда. Роман Шмойлов, Усмая. Рома, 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 сюда. Дьэ, ол кэмҥэ 125 киилэни үөһэ үктүүр биһиги бухатыырдарбыт тахханнар күөн көрсө сылдьаллар. Эһиги диир Эһиги иннигитигэр Егор Макаров, Хаҥалас, Андрей Дьулустаах, Ньурба, Ньургуна. Бэлэмнээхтэрэ Стручков Айсен Мэхалас, Пролкин Сергей Тампа, Прокопьев Тунгай Амма, Денис Федоров Нам, Николаев Алексей уонна Данилов Василий. Санатабыт бу эр дьоҥҥо аҥардыр икки Сергей. Уонна сүсүгү сиэтиллэһэ Яна уоттарга А бөлөххө Дьулустаан Андреев ахсаан биир нолго олохтоото. Ахсаан биир-бииргэ Валентин Горохов, Роман Шмойлов, Уус Майа. Валентин Горохов Томпо, Роман Шмойлов, Уус Майа. Уонна сэрэтиилэрэ оһохтор уоттар. Дьулустаан Андреев Ньурбалуһун мэлдьи маннык мас тардыытын көрүҥэр итиэннэ хапсаҕайдаһан тустууга көмүскүүр. Сүүс киллэхтэр аба өлөхтөрө А группа хотто туһуктар биир хоттобуттар Б группа дигэр ахсаан биир бииргэ. Салгыы ыҥырабыт Айсен Стручков, Мэхалас, Сергей Фролкин, Тампа. Бэлэмнэнэллэр Прокопьев Тунгай Амма, Денис Федоров Нам. Нэрэ Дьэрэ, дьэрэ, дьэ. Стардан и 2-1 ахсаанна Валентин Горохов кайда Томпо. Победу одерживает Горохов Валентин. Шмойлов таттараата таттыт трамбалынна. Айсен Старостин Чурапчы, бэлэмнээхтэрэ Семен Варламов, Мэхалас, уонна Дьулустан Охлопков Амма. Итиннэ Михайлов Владимир Таатта. Никита Татаринов Старостин Айсен. Никита Татаринов Таатта, Старостин Чурапчы. Никита Татаринов олох дьиэтигэр утугар анаан минэн күүстээх эрчилиини аспыта. Өссө халыҥаа курдук дьиэ. Анна өссө дарайбыт. Дьэ ол курдук Таатта дьоно-сэргэтэ билигин чуҥкуран туран эмиэ уолбутун көрө маныы сылдьар Абсолютно буолуохтаах. бэлэмнээтэ бу. Оннук бэлэмнээтэ. Таатта улууһун иккис нүмердээх хамаандата уонна кини утары Чурапчы улууһуттан Айсен Старостин. Онтон эһигиттэн уҥа өттүгэр көрдөхпүтүнэ манна Мэхалыстан Айсен Стручков таҕыста уонна кини утары арсарга адарар бастакы биир Таатта бастакы командата Михайлов Баре Володя. Сергей Фролкин. Эр бэрдэ. Никита Татаринов хапсыыларын барытын холкутук ылатты сылдьар. Хайдах эрэ. Никитаны ыытар дьон сэргэ куолаһын истэн, биһиги эмиэ астынныбыт. Старт этилиннэ Сергей Фролкин улахан утарсыыны көрсүбэккэ оргууйдук Ок, сына ол кэмҥэ дьэ ыарахан ыйаанахтар киирсэ дьалар эбит а Помоска онно дьэттэн биһи оператордарбыт эмиэ чугуһуохтарын наада курдук көрөбүн. Манна өскөтүн кыра тохтобул кэмигэр бытта. Онно киирсии мин көрдөрөн биһиэхэ наада. Холобур диэн этэбит. Фролкин Сергей Оксан Вильнонга, Никита Татаринов Оксан Томполор эмиэ Сергей Вильнонга. Фролкины. Көрөөрү кэтэһэ дьаллара буолуо. Оппо кэллэр. Дьэ. Каутаралыга көрсүбэтэ. Дьэ, ол кэмҥэ Никита Татаринов утарсааччы Айсен Старостин икки нолга олус эрэллээхтик ылан полуфиналга таҕыста. Уонна полуфиналга кини Валентин Гороховы кытта киирсиэҕэ дии. Аны туран, билигин иккис аллара өттүлэрэ хааллар, икки четвертьфинал диэххэ, финал чиэппэрэ. Семен Варламов, Мэҥэ Хаҥалас, Дьулус Охлопков, Амма, Ол кэннэ дьэ Владимир Михайлов Эрчим Баппаҕай. Баппаайдах кисилэрин трени. Да. Оксана бу ырахан яанактар эми таҕыстылар бу дьэ күөх мунуттан тахсан олорор Денис Федоров Амматтан эй Намтан сылдьар дьэ эдэркээн уол Бу уол былырыын оттон кими эмиэ ылан турардаах Евгений Попову. Евгений Попову. Россия судьяларын чемпионэ, Россия эдэрдэргэ чемпионэ Аар Дархана. Эмиэ дьэ инникитин өттө элбэхтэ көрүлүк буолабыт да. Денис Федорова уу. Эме тааҕа оҥостуота. Олороххо дии диирдэ. Дальше вот. Биремени ыппат уотта буолла. Икки-нол Оксана Раскини тистэ. Денис Федоров Нам улууһа. Билигин оттон кини Роман Нестеровы Эх, барыстыгынан. Билигин дьэ өссө бааллар Бүлүүттэн Алексей Николаев уонна Уус Алдантан Василий Данилов. Сөп. Дьулустан Андреев, Андреев. Сергей Фролкин, Денис Федоров пока кыйтыры иһэллэр, онно билинже Алексей Николаев уонна Василий Данилов тахсахтара. Василий Данилов тем бу Уус Алдан эмиэ бу биир бухатыра болар. Оттон Алексей Николаев Бүлүү бухатыра буолла. 125 килини үктүүр мадьыны буолла даҕаны бухатыр диэн ааты хайдах да түгэҥҥэ иһин биэр өтөн бытта. Манна бу Фролкиннаах утары ари туохту көстөллөрө буолабыт да. Мөлтөх курдук да. Ол гыматан дьэ простой дьоҥо абытай же күүстээх дьоннор була. Диэлэрин истери вообще Олох аймах киэн туттар дьоно, тумус туттар дьоно. Василий Данилов бастакын ылла. Аны иккис үһүс курукка Дьуостан Андреев уонна Фролкин киселлere. Онно. Биттара финалга дак. Манна Федоров Данилов кайдаана уже Федоровтын кисседер. Эмиэ биир финалга тахсар. Ол кэмҥэ Дьулустаан Охлопков финал аҥарыгар таҕыста. Семен Варламовы баһыйа тутан иккини охсаанынан Амма ааттааҕа. Онно дьэ биһи бу хапсыһыы кэннэ тута аны ортоку помост тутар эмиэ эргиллэн кэлэбит. Онно дьэ Михайлов Владимир уонна Эрчим Баппаҕай тахсан эрэллэр доҕоттор. Элбэх мас тардыһытын. Василий Данилов кыайда. Көрөөччүлэрэ, сүгүрүйээччилэрэ дьэ бу хапсыһыны эмиэ кэтэһэр кэтэспит буолуохтаахтар. Дьэ, уолаттар тахсан тураллар эбит, ортоку помоска. Олорон эрэллэр, Эрчим Баппаҕай уонна Владимир Михайлов. Владимир Михайлов туһунан оттон хойутаан холбоммут көрөөччүлүбүтэр эмиэ санатабыт. Олоҥхо оонньууларын геройа буолар диэн эһиэхэ наада сүрбэ үс, сүрбэ төрт, сүрбэ биэс сыллааҕы эр бэрдэ күүстээхтэр күрэхтэрин муҥутуур кыайыылаахтара буола сылдьар. Онно тэннээҕин булбакка сылдьар. Бэйэтэ Бүлүү чиҥэтиттэн төрүттээх. Манна Тааттаҕа кэлэн олсуйбута син быданнаата. Манна баарын чааска үлэлиир. Ытык көллөр күндү күтүөттэрэ буолар. Онтон Эрчим Баппаҕай Үөһээ Бүлүү Тамалҕаантан сылдьар Европа уонна Аар Дарханын аатын ыла сылдьыбыттааҕа 2 17 сыллааҕа Үөһээ Бүлүүгэ ытыллыбыт Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа. Эмиэ захват буддьыыта. Сэ тэҥ дьоннор киирдэхтэринэ эник буолар. Володя еще и был дорогая. Эй! Команда старт сыйа Ол гаматтан арбитр берді дебит да. 1-0 ден берді. 0-1-ге. Михаил. Чеба пағайка. Олох эхелер кудук. Мыты киселер кудук. Уже кубик та барахпатлар. Товара. Онно мы аттылыгар туран тутта қойса абытай Бу болачы. көрөр бу. Көрөтө уже баппаатадым деген старт берди. Мен кубик бырагы бите. Оннотон ол кубиктарын лыктарын сөбөтөбүт. Челленджтерин кыйыктарын сөбөт. Кыйыктан хап. Секундан ким олор таттылар. Оку бура. Ча. Хаяватлар, не белем бараватлар. Андрей келле. Сидоров. Этерде тоҕо барахпатан диэн кэпсэ тураллар. Секундандар. Сүүсөбү бес келе оттон Артем Ветров. Манна кэлэн күрэхтэһиини эмиэ киэргэтиэхтээх этэ. Гынан баран эти олоҥхо ыһыаҕар Нерюнгрига эчэйил бүттииллэр. Таас көтүгүтүгэр Толан. Бастаабыт отто. Ок, дьэбэккэ түстүлэр. Ой, баппаҕа атаакаллыр онно дьэ. Табаҕа холоннорон бистэ. Чим баппаҕай Дьулус Охлопковы кытта финал, полуфиналга таҕыста. Бытта. Дьэ. Онтон биир полуфиналга Валентин Горохов, Никита Татаринов. Биһи билин ханнык помоска көһөрбүтүн толкуйдуу олоробут. Бәрі ол кэмҥэ Ариан Григорьев икки нохсаанан Кирилл Ксенофонтовы баһы тутта. 6-5 киллээх мадьыныларга. Биһиги оттон ыс помоска көһү диэн оттон хайрыгыр эһими көһүөхтээхпит. Ыс помоска көһү хайын, онно 65-тери көрү хайын оттар. 65-тер бу бөлөхтөрө билин сотору бүтүөхтөрө, онна жа Дмитрий Савиний кисерин көрөкпүт. Данил Камбагер тахсан олорор. Уонна Константин Кычкин, Данил Камбагер Миирнэй Сүлдьүкээрэ, Константин Кычкин Ньурба. Манна түт пара бар. Бу бөлөхтөр бу 65 килелер бити хотторулаах, бити кыйылаах уолаттар. Бэйдэ тугунан финал кэннекке. Константин Кычкин бастакы маһы стойкалаан мисте шүйбадык. Бу кэннэ Гаврил Иванов, Эрик Пермяков, ол кэннэ Герман Игнатьев, Сергей Семенов, Мэһэй Боотур. Мэһэй Боотурга эппитим, мотивация биэрбитим, олох хотторун даҕаны манна комментаторды аҕалыам диэбитим. Өө, сөп-сөп олох хотторум оҥо диэбитэ. Комментаторы үшүө эрге. Комментатор үшүө бээ булла дии. Дьэбэлэн хоболон эттэм дии. Ол гымматон эти саха многоборьетыгар саха дэгит дэгит күрэһигэр ол хаһан өйүүн хааланнар дии. Онно да кэлэн көмөлөһүөхтээх миэхэ. Бардала Камбагир бэркэ киирсэн баран, ол гына баран дьаманна Константин Кычкин Ньурба Ньургуна. Иккин ол саанан кыйда. Бу Данил Камбагир диэн Сундукар уола. Үрдээх дэгиттэр уол ММА көрүҥэр эмиэ киирсэн холонор. Севернай хотугу многоборьеҕа эмиэ киирсэр. Осанан туох барытыгар диэхэ да. Барытыгар. Бокса болун, тайскай бокса болун эмиэ. Гаврил Иванов Пермяков эрэл диэннэ. Оны шөйттүһэн баран барка хаалла. Манна туоха комментаторга тохтар олордуомула ди чолан специалисттері онно эти шоба тонкастарын белитигиттен хүдаан основын мин мен олох көрбөппүн. Ити стойка тахалларыгар итте маха бэйни дигаламма стойкалар ити эдде туран кэбисте буо. Тугутугар хата хайыста. Ошибка онон бараста кышкин. Ол кэмҥэ манна быһалыы кыйыны биэрдилэр кимиэхэ Чурапчыттан Эрик Пермяковка биэрдилэр да. Бытта Гаврил Иванов Амма уола тахсыбата. Билин дьэ Сергей Хименев Дьокуускай уонна Герман Игнатьев Сунтаар киисилэрин көрүөхпүт. Бу мен интэриэһинэй киси хатар эттэн соҕус уолаттар диэн көрүбүн. Эргэ Хименев оттон дьэ хаамай муҥутуур туга баҕа санаата диэн Манчаары мэдээлэ диэн. Ханнык да буоллун диир оттон кыһыл көмүс конечно ордук була дии ол гаматан мин онно улаханна хайабаппын диэбитэ олох Манчаары мэдээлэ миэхэ муҥутуур. Манчаары наһаа өрө тутар уопсайынан. Онноҕор ити аан дойду чемпионаттарын Россия чемпионаттарыттан даҕаны өрө тутар. Үрдүктүү тутар. Бу хакайрер аан дойду кисерда ноура тыарахан бу. Айра кисер. Нere уолаттар олорон эрэллэр. Ча мин кимэгэ дьабында. Эн Германга. Мин Германга. Герман диэки бол. Онну кытта. Наһаа бары биир өттүрэ дэхне хайдары болу. Мин ыжыбын дем мин ыжы бу хергеге олох ыжыбын дем болбатах атта мин туох ким күстәк кыйы була ди. Нок. Херге өтөн ханнын өлө бүтэ бунна кисиге. Эти татуировкалах өттүгер. Эчейле хаджар. Тейппеген ииммете өт. Хатанан баран олорор. Россия чемпионы был Хаджибута. Герман Игнатьев. Аан дойду бронза призера. Нere бардылар, тэбис-тэҥнэр. Тэбис-тэҥ. Туох баарынан атаакалаан көрөр Хергей. Хергей тамба баран болла. Оу, олох. Өтө өтө көрбүт эбиккен. Мин көтөх хадар Хергей шүй баталар курдук этэ. Ол кэмҥэ А помостка алтон киллэхтэр Б бөлөхтөр кисе жаллар. Онто биһини бүтэр манна Сергей тарбаҕын эчийитин ханнын көрдөрө барда. Тоҥолоҕун эбит. Тоҥолох. Ол иһин биэтон тута. Б. Помоска көйөхейін онно доҕоттор витатах киси бола турар эбит. Киси бара турар уонна дьэ доҕоттор Егор Гуляев икки нолосааннан Мичил Федоровы кыайда. Мичил Федоров бун Артем Варданяны күрэхтиһиттэн туораппыта. Маан кыайбыты көрбүтүм аҕа. Хаҥалас уола этэ Дьэ. Ол кэмҥэ Апа Москалтон киллэхтэргэ Михаил Попов Таатта уонна Салават Байназаров Бибигэ буолбут. Киисэ дьылары бибигэ буолла, сэрэбэй барахтылар. Бу сылдьар күөххэ түстэ. А бөлөхтөргө, сорохторго ыйааһыннарга финал финалистар номнуо биллэн тураллар. Сорохторго полуфиналлар буолуохтара. Онтон буоллаҕына, онтон буоллаҕына Б бөлөхтөргө сүдэ бытта аҕыйах эргиир баар. Бу бөлөхтөргө хаамыгар хамма. Элбээн иһэллэр бу куруук. Үчүөйтэн үчүөй түһэн иһэллэр. Киирэн иһэллэр. Күүстээхтэн күүстээх кэлэн иһэр. Ол эрэн оттон үгүс хапсаҕай буоллун, мас буоллун бастакы эргииргэ көппүт ордук тиллэр эбит. Ыраастаан тахсаллар. Ордороллор орохтор. Бастакы эргиир хаам ыарахан буолар так. Эрэ масартотун булла, түстүлэр. Ушинскийга ылыммаҕар табыллыбата. Тэнкиси. Охсон көрдө эргэ. Уонна дьэ. Оо, Ушинскийга киирэн биэрдэ дьэ тарпаҕа сөллөн хаалла. Кэмэнэ хомойох иһин дьэ күрэхтэһииттэн туораата. Счет 2-0 в пользу Салавата Байназарова. Аплодисменты. Сергей сааһы эдэр Сүп алталаах тоҕус саҕары. Эдэр Өссө биэстээх буотах буллаҕына. Өссө даҕаны кини иннитигэр барыта анаатын түһэрбэтин. Та түһүрэ да буоҕа. Тылын таһаарар. Бэйэтэ нус билбэтэ да буолуо. Охпа. Оруйан ботах бөҕө булла дии. Ок, сана доҕоттор, манна дьэ баһаалыста режиссер ыс помостка көһүөххэйин 6-15 келеҕэ дьэ кытаанах полуфинал буолан эрэр. Манна татаатталар эмиэ дьэ төрүөхтөрүн наада. Иннокентий Попов. Дмитрий Савин. Онно Дмитрий Савин. Бэттээхэй киси. Иннокентий Попов. Бу иннинэ олус үчүгэйдик киирсэ сылдьар. 2-0, 2-0 кыйталаан таҕыста бу полуфиналга. Дмитрий Савин эмиэ дьэрэ мас ортотун булла бардылар. Попов атакалыр. Хана 1-0-га доҕоттор. Дмитрий Савин толкуйга түстэ. Россия төлөөх тренерэ да Алексей Валерьевич Агапов билин дьэ эмиэ Тугу эрэ толкуйдуохтаахтарбыт да. Старт хайаан Хатлааһыны көрүөххэ баар этэ. Старт бэккэ бэрилиннэ. Статьяҕа баһыттарбыт эбит. Бу иннин баттер охсон биһи хаһаҕата дьиҥинэн. Майкл эми таттаралар. Димовне хомуллар ини. Это ол кэмҥэ ми биир полуфинал буолтарар эбит. Полуфинал эбит дуу ким сылдьар дии Андрей Винокуров уонна ким Павел Друзьянов кисе сылдьаллар. Аҕа уһун килэҕэ дьэ кытаанах киисилэр эмиэ буола тураллар эбит. Полуфинал эбитэ дуу эбитэ дуу Аҕа уһун диэн көстүбэт тэннэ. Көстүбэт. Дима ортотуттан ылбыт. Тааттан Дмитрий Попов атакалы. О, хана о. Попов дивин Дмитрий Савин бир бирге онна жесеребей көрөбүт иһиттен олбут бытта. О, бу серебей көрөбүй кайын. Ноғыттар оны сразу тута көйөкпүт. Күйөккө түсті, Савин Дмитрийге түсті. Ол кемге жай бағалыста Б көберге, Б помосқа көйөк кайын. Онна ноғыттар Онна бир бирге болбут эбит. Хана бу Байбал Дуржанов андойду өрүн көмүс призерун кыта тебис теңге киседжер. Серебе кылгы түсті эбитинде. Андрей Винокуров мен халас болуктага Павел Друзянов чурапчы сылаңа. Тоғыз томтор ойнуларын үст төгүлләх муңутур кыялага. Тоғыз көрүң бар онда. Тоғыз көрүң бар. Онда же хаттагара силовой хоос көрүңнер. Ол онда же муңутур кыялак болар. Кихиттен жалбага эриет. Дима толтон Такой захватынлар ба. Хәп көгөнөр. Нөре би бирге. Ол кемге бир өттүгөр эме Андрей Винокуров онна Павел Друзянов кишилер эме салынды худук болар нарер. Икки помоғынан жа. Олус тыңағында кишилер. Нәре. Хәрети. Попов бир хәрети ләк болды. Жа бартылы. Хайда бу. Иннокентий Попов. Ханы бу. Дмитрий Савин олой дәвәтә топ булып булып дәвә которар. Сразу челюсть бырактылар. Савин Дима. Тоққа бырактылар яны. Тоқ Билбәдә. Толкуйдулар тоққа бырак Ол гымыта Дмитрий Савин лох мугутур. Хама багаханата тобо туго гештальтын сабыктага да ден көрөбүт. Топ бар, мастер дыга бар, күрөктер. Мете кыл көмүс медалдері барта бар, манчарытар, манчарытар. Жада ота. Иннокентий Попов. Бытты да, тоқту оқыды. Иннокентий Попов. Старт аятлар была, стартка. Фальстарту. Фальстарт, кенда долдан старт бетледен кыйлы была. Ол кемете би бу сүпсүлгенигер. Би бағалыста тоқа көйқайын ортоко помоска онна же абатайтақ полуфинал болын Айсен Атастыров көп мундуктан онна Тимур Карякин анабыр бу быйылгы Манчары ойнуларын жатуга. Сенсацията саңа ата. Ол Тимур Карякин утары жа Айсен Атастыров олар Айсен Атастыров оттан көрбүтө болу бытты. Төбөлөх толкуйта амачыны болор. Самай. Опыттах. Карякин кадыр спокойно баут. Ол күнге бу кенне сразу тута оператордар а помогу олох на контроле бағалыста тутун тоғыдионна алтон килляктар полуфиналлары болуп турар эбит. Тимур Карякине көрөбүт бу курдук. Табаганы эбите ду тоң. Нучча бите ду да. Бардылар сен атастырып оқсон бағарар. Гома паката болду бат. Ок сценарий бу. Растойстен. Сен оқсон көрөр. О, қойды бу. Жады! Эста! Эста! Тимур Карякин. Бәһә бу яһаңы көрбүтеме болду. Хай, тоқтал улахан олай. Не-не. Нәре, сен семенеп. Семенеп тугуры хөбелир. А, тугуры хөбелир. Ол кемге таныты Савин, онна Попов. Кисилерге мөккөрдәк балыһына бара турар. Биһи бу кэмҥэ тон а помоска көһөн хаалыаххайын бу бэлэмнэр кэмнэригэр онно дьэ Гаврил кимий Алтон килилэх уолаттар эр дьоннор дьэ полуфиналлары буола турар. Буолан эрэр дуу? Буола турар эбит. Киси бөҕө буола турар. А, помоска тоҕо көспөппүтүй? Бу буола турар. Опа! Дмитрий Неустроев доҕоттор. Аан дойду чемпиона Амма аттаҕа дьэ Дмитрий Неустроев финалга таҕыста. Аутай бутахта төрттөн биир саастаах. Ветераннарга кини иллэр аҕал тахсыахтаах ол гыма ол тахсыах маҕаппын диир. Дьэ, маны көрдүбүт. Онтон бу Айсен Атасыров бырааска чэрин көрдөрө олорор. Ол кэмҥэ биһи тугу көрдөрөбүтүй? Билигин оттон иккис полуфинал булаҕа Артур Жирков уонна Владимир Баишев Россия быйылгы финала хатыланар, республика быйылгы финала хатыланан эрэр доҕоттор. Республика чемпионатыгар Владимир Баишев баһы туппута. Россия финалыгар Артур Жирков реваншын ылбыта. Билигин дьэ бу раунд 3 диэби курдук. Раунд боло да туох тем боло ба. Осенен Жирков, Баишев часть 3 диэби кутта бухылга. Нере. Ол кэмҥэ Ыспомоскоттон Попов уонна Савин мөкүһүлэрэ саҕаланан бара турар. Савин олох сөбүлэһэн баҕарбат. Это бу полуфинал хаамай о бу тохсон көрөр. Старт иннинэ. Артур Жирков өйдөшө стойкаларын билебит. О, Владимир Баишев хана! Баишев баһайар эбит тягатна. То бу хаамай дигенен стойковик ким Жирков эмиэ Тягатабытай буолааччы. Ок, сене ол кыймажа. Иннокентий Попов илиитин көтөхтүлэр. Дмитрий Савин помост ортото турар. Сөбүлэһин баҕарбат алох. Оттон кини тоҕо диэн туга мечтата быта. Бағаната. Бағаната. Бу бара турарыттан, бу буола турарыттан итэҕэйбэт. Курдук болу ол гамата спорт спорт. Дима тон бэйтин спортивный олоҕор хайыр туга хоқ була бытта. Кететтен. Аан дойду үстүгөлөх чемпиона Россия төлөх мастера. Онотон Дмитрийга тон биһи күстэ хананы эре бағара халабыт. Так, режиссерга тон эме серетебит. Б помогу контролгол жалыру ханада. Онна же Тимур Карякин, онна Айсен Атасыров кисилере. Онто пока уолатта тураллар кисилере бола илик. Владимир Баишев онна Артур Жирков иккис кисере ахсан бир нолга Баишев атакалыр. Баишев 2-0! Владимир Баишев финалга таҕыста. Тэлэн бэйэ Владимир Баишев. Жа Манчары финалыгар таҕыста жети уротугар эбитин. Аны туран бу аяқ секунденне мүнүтүнне Иннокентий Попов аны бытта. Тарталарга өсө бир финала белехтээте. Артур Жирков та хойбута билен турар. Харагар сурулла хаджар. Ол гыма Артур Жирков лохонда хемиеттан хомойумон нада кини аан дойду чемпионатыгар баран кисеға сотору. Баиш боло. Баишев тягатан эр баһайар. Алексей Потапов, Дьэ доҕоттор. Аны биһи туохха көһөбүт ыс помос сөп бырасыгынан бу кытаанах кисиби буолтар бу кэннэ сразу оны ыс помоско көһөппүт онно сетте онна полуфиналдан эрэллэр. Ким Уйбунов уонна Семен Заболоцкий кисэһэ дьаллар. Дьэ Тимур Карякин дьэ бу Айсен Атасыров ньаҕайдаан эрэр. Бэйэтин бэйэтин оонньуутугар киллэрэн эрэр. Тимур Карякин. Маҕан Онуфриевтин кисибитин ытык. Дьэ. Семен Олесов дьэ. Олох. Айа хара турпут. Манна сэрэти биэриэхэ наада, Айсен Сырып кыыта турар. Оттон кырдьык барбыт эбит бытта ол эмиэ мэһэй буолуон сөп киниэхэ. Чэрэ бэһи доҕоттор өс помоска көһөхөйө манна каратык эмиэ тохтобул буолла. Өс помоска дьэ Ким Уйбунов уонна Семен Заболоцкай кытаанах киселер буола тураллар. Эмиэ биир полуфинал биир кыайбыттара Иннокентий Попову 70 килоҕа финаллы 65 килоҕа финаллыга доҕоттор. Ол да буоллар, үһүс курукка Чемпион Василий Торовов таххан кыайды хототу оҥосту таххан онтон дьэ Константин Жирков таатта Семен Ануфриев Уус Алдана күөх муннук, онтон бэтэрээ Ким Уйбунов Мэҥэ Хаҥалас. Семен Заволскай уонна Ким Иванов. Семен Заволскай манна Сан Бинголга. Вера Заболоцкая Ким Уйбунов бүгүнкү күндэхэ кими да олордо олох. Барлана икки ол хайтыл сылдьар. Эми сетката боростой хуоҕата. Ону ол диэбэккэ, аны биир бииргэ үппүттэ. Биир бииргэ бит биир бииргэ бит аны сэрэбэй. Заболоцкай диэки сосхойдо. Дьэ ол кэмҥэ биһи Б помоска көһөбүт. Онно дьэ Айсен Атастыров уонна Тимур Корякин Анаабыр ааттаҕа дьэ киисилэрэ чугаһаан эрэр эбит. Дьэ, Айсен Атастыров хэритилээх бат. Айсен Атастыров хэритилээх. Билин оттон үчүгэйдик киисиэбит. Ок, бырастанар буолла. Бырастан көҥүллээҕин эмиэ кини билэр, бириэмэлээҕин барда. Тимур Корякин диэн аат Манчаарыга саҥа биир улаханнык аһары быһа саҥарымаххайан ол гымматтан билигин хотторор да түҥэлигэр иһин биир биир тарбахха баттаныммыт мадьыны диэн буолар. Ол кудата бастакы эргииргэ кини Егор Гуляевы кыйбытыгар улаханнык соһуйбуппут. Онтон иккис киситер кими кыйтатай? 15 киле олох. Тохтоо кими кыйбыта? Яғым киле булла ди. Кимеди? Бәрі. Биир шөй уолу. Оло шөй уолу кыйбыта. Онно эмиэ соһуйбуппут билин жа Эсен Атастыровы биир нолга баһый тутан иһэттэн биһи соһуйбат да буоларынныбыта. Мындык. Да. Каддафна бағайар кыттыбыт керек. Тутуған бээлere болар холобур дии. Айсен Атастыровтан барастарга өвлин даҕаны көттөрөн дьэ бүтэн эрэр. Помоһун диэки баран эрэр. Онтон манна дьэ Ким Уйбунов уонна Семен Заболоцкай биир бииргэ олороллор. Манчаары оонньууларын Финалисттара буола кимнere буолар күрэс төттөрүт көрүҥнэрин дьэ саамай уччалай таха дьэ кульминацията буола турар. Полуфиналлар финаллар ардыгар интэриэһинэй буолааччылар эбит да. Дмитрий Хургушев бэккэ түһэрдэ. Семен Заводскай атаакалыыр. Ким Иванов тутар. Семен Тарпах баар буолла. Семен Заболоцкий дьэ. Олоҕор бастакы Манчаары финалыгар таҕыста уонна сарсын сарсыарда Иннокентий Попову кытта Манчаары оонньууларын кыһыл көмүс медалын былдьаһыаҕа. Дьэ бу хайдаҕай? Ким Ивановта достойный эбит. Бытта. Олох оҕуй. Дьэ аны биһи көрөн эрэ бу быһыытын таһаатын дии. Биир таһаахары иһибэт уол бу. Сок испэт, кэмпиэт сиэбэт. Хас киэһэ уоҥҥутугар хасса да алтаҕа турар. Оннук режимдаах олорбута хас да сыл буолла. Ол туга түмүгэ ити сылдьар буоллаҕына диэн биһи сарбахтаабаппыт. Эрэ. Тимур Корякин уонна Айсен Атастыров. Айсен Семенеп. Хотугу улуустар сүрүн тренер, түрүннүүр тренер болорор. Мас боллун, хапсаҕай боллун Айсен Семенеп манна бартыгар бар. Кини салҕалтатынан дьэ бу. Дьэрэ бардылар. Опа! Ноль. Икки нолга Тимур Кэрекин. Тимур Кэрекин диэн кимий бу? Тимур Кэрекин уонна чугадан аҕалан кэпсэнэн ыларбыт да доҕоттор. Тимур Кэрекин уонна аҕалахайын. Баһалыста бу уола Тимур Крэхин аҕалыаххайын, онон тахсын төһө да финаллаабытын иһин эрдэ кэпсэтиэххэйин хантан кини хантан хааннаҕын сахалыы билэр ду билбэт дуу хаһааҥҥыттан ол сайын дьарыктанарын билэр киһи буолуо этэ. Маннаттан биһи көмөлөһөөччүлэрдээхпит Тимур Кэрякини биһиэхэ чугаһатан аҕалыахтара дии саныыбын. Владимир Трофимов, Хаҥалас, Петр Сергеев, Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Амукчана Егор Атласов, Уус Алдан, Мээрин Ариан Томпо, Манчаары оонньуутугар маннык буолар эбит диэн. Балаһынньа. Егор Гуляева, Айсен Тастырова, онно ити иккис киситер кими кыйбытын төбөтө көтөн хаалла. Олох үчүгэй уолу кыйбыта. Хайдах даҕаны ити ол киситигэр мин фаворитынан Тимур Кэрээкин утарсааччытын хайылурбутум. Николай Текеяновы кыйбыта да? Быһылаах этэ дии. Хайдах эрэ оннук курдук этэ. Ду, сыыстым ду. Ону иннигин оттон Тимур Кэрээкин сарсын Андрей Винокуровы кытта Манчаары оонньууларын кыһыл көмүс медалын былдьаһарда. Оксана манна дьэ бу Тоҕуһун килилээх. Тоҕуһун килилээх. Б бөлөхтөр эр дьоннор киирсэ сылдьаллар. Бу бөлөххө өссө манна биһин үтер полуфиналлар күтэллэр. Владимир Ханна бардылар бу? Трофимов Хаҥалас уонна уонна Петр Сергеев Мэҥэ Хаҥалас киисилэрин көрө олоробут. Владимир Михайлов бастыҥ маһы ылла. Ылбыта оттон. Владимир Трофимов уонна Петр Сергеев. Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥалас. Капитан кисе болла Владимир Трофимов атакалар олох үйе олох үрдүк устукат хана доҕоттор. Олус үһэ стойкаҕа тахсан өрө көрөн истэҕинэ Петр Сергеев дьа аллара сиргэ түһэрдэ. Уонна ахсааны тэннээтэ биир-бииргэ буолла. Оһубай, хапсыыны көрдүбүт биһиги. Сетон 5 б бөлөхтөрө ыс помоска киирсэ сылдьаллар. Онутан сеттон килеҕэ Константин Жирков киирсэрин көрүөхпүт. Финал, полуфинал буолуоҕа. Доҕоттор. Ол кэмҥэ сонун баар эбит. Манчаары оонньууларыгар ох ытытыгар Аар Дархан аатын доҕоттор. Ким ылбыта болой? Төрүт оҕонун ытыга Данил Николаев Бүлүү улууһуттан Аар Дархан аатын ылла уонна маастарын толордо 14 саастаах оҕо доҕоттор. Уонна мотоцикл награда ылла. Вообще, буолар да эбит. Дэтигирдик Манчаары оонньуулара диэн ураты. Тыыннаах күрэхтэһии. Аны хасан хапсаҕай. Эмиэ үтүлээх, ыылаах, аалаах, элбэх дьону түмэр. Хапсаҕай, таан тустуу. Ситэ буолуоҕа. Дьэ да манна биир бигэ буолбута, ону эбии дьэ Петр Сергеев Владимир Трофимовы кыайан Салгыы боруонса мэдээлин иһин тустар кыаҕы эх киистэр кыаҕы ылла. Дьэ, доҕоттор, биһиги билигин ханнык хомуска көһөбүтүй диэн этэрэбит булахха, билигин оттон эмиэ өҥөйөн ылыаҕым. Манатан а помоска үчүгэй киси буолан эрэр эбит буола турар. Гаврил Егор Сивцев Егор Сивцев Нам уонна Евгений Удин Евгений Удин Амма биирдии хотуруулаах уолаттар кисээ дьыллар эбит. Ол көмөтөн 75 киллээхтэргэ Василий Захаров биирдэ хотторон турардаах дии. Бары бэт. Да, Егор Атласов. Егор Атласов та манна бэйтин сөбүлүүр сойкотун оҥорон кый биир олга отто. Егор Атласов аан дойду чемпиона. Элбэх аан дойду чемпиона бүгүн күннээхэ дьэ хотторуу хомолтотун биллилэр. Бытта. Кырдьык даҕаны Россия чемпионнара Бурулу Худжар хоттордоотулар. Дьаманчары оонньууларын тыына итинник эбит. Егор Атласов икки нолга. Оннотон салгыы Боруонса медаль иһин киирсэр кыаҕы ылар Егор Атласов. Оо, дьэ сотору кэминэн билигин олох аҕыйах кэминэн Павел Черноградскай уонна Семен Борисов киирсиилэрэ буолар диye. 90 килоҕа полуфинал. Оо, дьэ. Россия финала хатыланыыга. Василий Захаровтан утарсааччытын холбуудук кыайда диэн көрдүм. Бу иннинэ там дьэ Евгений Удин уонна Егор Сивцев киирсиилэрэ буолотторуттан бу иннинэҕи эргииргэ хоттортон хаалбыттара. Ол курдук Егор Слепцовка хотторбута, Егор Сивцев, онтон Евгений Удин иккис эргииргэ Константин Жирковка эмиэ биир кытаанах киирсиигэ сабырыйтарбыта. Эрэ бу. Уолаттартан хайата даҕаны Манчаары боруҥсатын иһин киирсэллэр уонна ол эрэ туһугар буолбакка хамаандаҕа наадалаах очколары аҕалыы иһин диэн. Ол саарбаҕа суох. Ол кэмҥэ Дмитрий Макеев уонна Арыйан Мэрин кытаанах киһилэрэ бара турар эбит. Б помоска эмиэ биир үчүгэй киһи. Арыйан Мэрин баһы тутта. Дьэ доҕоттор манна кыайыылаах билиннэ. Уонна дьэ Егор Сивцев өссө төгүл бэйэтэ тугун итэҕэттэ. Егор Сивцев итэҕэттэ. Биһи манна бу помоска хааллабыт. Билигин дьэ кытаанах киирсии буолар. Егор Слепцов Чурапчы. Уонна Эхо арый эдэбит да. Арый кимнээх таҕыстыларый? Уус Алдан улууһуттан Максим Лыткин бырааһынан уһуллан Михаил Емельянов быһылыы кыайын иһитиһэр. Буоттан 70 киилэҕэ Б бөлөхтөр. Билин дьэ полуфинал буолар. Бу помоска хаалабыт, манна хаалабыт. Билигин дьэ Константин Жирков уонна Егор Слепцов киселлер Таатта уонна Уус Алдан мадьынылара. Егор Слепцов ыйааһыныгар хотторон баран абсолютканы ылла сылдьыбыт диэн эппиттэрэ. Бу Аммаҕа ыытыллыбыт Манчаары абсолютнайдарын бириистэригэр билигин дьахайдах буоларын көрүөхпүт. Аны туох ыһыта-хаһыта буолла кимнээх киирсэ сылдьалларый? Эйнэ Б бөлөхтөр киирсэ сылдьаллар эбит. Көтөхпүттэн Андрей Шареев уонна Андрей Винокуров киирсэ сылдьаллар эбит. Биһи оттон болҕомтобут полуфиналга дии. Костя Жирков уонна Егор Слепцов. Константин Жирков уонна Егор Слепцов бардылар. Костя олох кими даҕаны тарбахтаах оҥорбото. Барыларын олох напорун тулуйбаттар. Ол кэмҥэ Ариан Мэрин уонна Дмитрий Макеев кытаанах киирсиилэригэр Ариан Мэрин баайы тутта уонна салгыы боронсо медаль иһин киирсэр кыаҕы ылла. Оо, доҕоттор. Билин аны өссө бір кытаанах киирсии буолан эрэр эбит. Ортоку помостка дьэ Семен Борисов уонна аан дойду түгүлээх чемпиона Павел Черноградский тахсан эрэллэр. Ону биһиттэн хайаан даҕаны ону көрдөрүөхпүтүн наада курдук. Ортоку помостка да хайдах ту Оннук аха. Дьэ доҕот, эһо. Эрдэ тахсыбыт эбит. Арыы ыксаатыбыт. Дьэ, онон оттон. Эйла. Эһо биһи маны көрбөппүт доҕоттор, биһи маны көрбөппүт. Биһиги атын көбү атын помоһу көрөбүт. Эбэтэр А помост, эбэтэр Ыс помост. Тоҕо диэтэр Ыс помостка 75-ке полуфинал буолан эрэр эмиэ доҕоттор. Бу Валерий Никаноров Мэҥэ Хаҥалас Наахарата уонна кини утары Тааттаттан бастакы хамаанда дьэ Артур Орлов. Бу хапсыһыылар эбии дьэ олох кинилэрин тута олоруохпутун наада. Олох оператордар решетер пожалуйста контроллан. Егор Слепцов, Константин Жирков, Оксандра 0-1-ге. Онтон манна дьэ Валерий Никаноров бу иннинэ Василий Захаровы кыайан соһутан диэххэ дуу, баҕар соһутан буолбатах буолуо. Бэрт интэриэһинэй киирсиигэ 2-1 ахсаанынан кыайбыта. Уонна дьэ бу Артур Орлов утары. Таатталар номнуо эр дьоҥҥо икки финалистаахтар. Ол курдук Алтон килэҕэ Владимир Баишев, Алтон бес килэҕэ Иннокентий Попов, билин Артур Орлов эмиэ тахсын сөп курдук көрөбүн. Сеттон килэҕэ аны Константин Жирков тахсын сөп. Ыйааһына финалист доҕоттор. Ой-ой. Аны Никита Татариновтар эмиэ чугас сылдьар, Семен Степановтар эмиэ үчүгэйдик сылдьар. Дьэ доҕоттор, Таатталар абытайда билиннэ кэлбит кэлби кэлиэхтэрэ да билиннэмиттэр. Оппа! Манна дьэ Валерий Никаноров олордубата. Артур Орлов 0-1-ге. Дебиһэ билин тута. Аны бастакы помоспутар көйөкөйүн. Опсе! Онно Константин Жирков. Константин Жирков Егор Слепцову 2-90-ын олус эрэлээхтик кыайан Таатта улууһуттан дьэ үһүс финалист баар буолла. Мас тардыһыытыгар. Дьэ да. Дьэ биһиги оттон биһи билигин центральный помостка халып көһүппүтүн наада. Онно дьэ супер полуфинал буолан эрэр. Супер полуфинал Павел Черноградский уонна Семен Борисов. Онотон биһи ол кэмҥэ Эти атын помостары эмиэ тута олоруохпутун наада. Тоҕо диэн онно иккис полуфинал буолан эрэр. А помостка 70 килоҕа Ял Айынитов уонна ким этэй? Хаҥаластан Аял Айынитов киирдэ. Республика Кустаабын мастера утары Дмитрий Таҕыста Бүлүү эдэр кэскилдээх мунньахта Чурапчытааҕы физкультурный институкка үөрэнэр Айсен Молокукка эрчиллэр күүстээх Петр Дмитриевич Карадара бирииһигэр быйыл Фокусы куоракка А категориялаах иккис кылыыссабыт турнирга чемпион үрдүк аатынан Маһар Мачаевскай бригадыгар Дьэ да. Бу уолаттар бэйэлэрин спортивнай олохторугар иккистээн көстөн эрэллэр. Бүтэһик уонна бастакы киирсиилэрэ Люберцы куоракка Москваҕа Россия чемпионатын финала этэ. Онно 2-1 ахсаанынан Семен Барыһап ааттаах суоллаах аатырбыт Павел Черноградскай кыайан үс нэдиэлэнэн Монголияҕа ыытыллар аан дойду чемпионатыгар бараары бэлэмнэ сылдьар. Онтон бүгүн күн бүгүн хип билигин бу Манчаары оонньууларын Ытык Таатта иһигэр финал аҥара буола турар. Биир кыайбыттара финаллыыр. Аял Анитов бастакы маһалбыт полуфиналыгар. Да-да. Дьоммо ханна бараллар? Туманна тардыан наада. Семен Барыһап Павел Черноградскай хатанан балларор. Абытайдаах тягала икки өттүттэн дьэ. Павел Черноградскай Россия финала хотторон элбэх толкуйга түспүт буолта. Ох, масанненне бардылар! Дьэ да, Черноградскай стойкалар. Охо! Семен Борисов 1-0-га, 1-0-га Олус эрэллээхтик ылла. Черноградскай стойкалаппата дии. Черноградскай стойкатыр тахсан баҕарбытын төттөрү олордон бистэ уонна бэйэтин тардан бистэ доҕоттор. Семен Борисов инитер буһуджар метр 94 үрдүктээх, 90 киле яһаннах. Тренера жа Александр Павлович Соловьев. Сүбэлиир амалыыр. Ол гымматам бу хапсыһыы мээнэ боросуйу түмүктэниэ суоҕа. Павел Черноградскай дьэ уоту, ууну барытын ааспыт киһи буолаа дьэ. Ол кэмҥэ дьэ Валерий Никаноров уонна ким этэй? Биирэ Артур Орлов киирсилэригэр Артур Орлов эчэйии ылбыт курдук. Оннотон хапсыһыы өссө да бара турар. Нөрө Павел Синаровскай маннык кэлэрин дьэ. Тыы быһыыга турар курдук тиэхэдэҕэр аа. Кинигэр дьэ тииттэ көрсөллөр мастар. Настройкаланы. Тан билигин биһи аял о Кемгахана биир бииргэ буолла. Туон киллэх мадьыныларга Ким Прокопьев дьэ аял айынытыбыта финал аҥырын киситигэр ахсааннара биир-бииргэ буолла. Ону эмиэ хонтуруол тадьапыннада ол кэмҥэ Валерий Никаноров уонна Артур Орлов олорон эрэллэр ону көтөрөхейн. Опа! Валерий Никаноров финале. Доҕоттор, Валерий Никаноров финаллаата. Уонна дьэ 75 килэҕэ. Дьэ да, Валера Олус эрэллээхтик финалга барда. Дэрэ биһи ортоку помоспутугар кириэхэйин манна Семен Барыһов уонна дьэ Павел Черноградскай кытаанах киирсиилэрэ 1-0-га Кыһыл Муннуктан Горнай эдэркээн мадьыныта Семен Борисов хатанан олорор. Дьэрэ биир сэрэти Черноградскайга бастакы сэрэти биэрдэ бытта. Биэрдэ. Семен Борисов дьэнэргэтэ бааргыт доо? Дьэрэ. Антон Павел Черноградскай дьэнэргэтэ бааргыт доо? Артур Сердюк настроен очень тщательно ехать. Олох. Ымырдыгымакка олорор. О, киси, оксен ол кэнгэ туох буолла? Дьэ доҕоттор, Ким Прокопьев! 70 килоға финалга тахса деді. Кими кыйан? Аял Аитовы кыйан финалга таҕыста олгом челлендж бырағылына. Оны мен о ханада манна бардылар. Семен Борисов тутан бар олорор. Павел Шинрас кеме кетир, аманыр. Стойкаға тақсарын сәрі қачиер. Олох, барты төбе үлете бара турар тактический киси. Оппа, олох тулуппа да бит көттүбүт. Бастыгы бир бирде кайдаха багар случайность болу, онтон иккистен субуручу кыйы это уже закономерность. Онон жаттан онто бүшө баты бу Семен Барыхап убайын. Үтүк ата убайын жа турары көмөлөстө, унуттан саңа атами Ото саҥа тем болуда. Ол сулуга тыкпытын кини бигэргэтте. Сулуга билин да ыйынан турар эбит доҕоттор. Халлаанга үһэ Семен Барыһап. Үс неделенен аны Аан дойду чемпионаты барыахтаах. Антон сарсын финалга киирсиэҕэ. Сразу 125 ыйаһынна мадьыналар өс курдук саҕаланыаҕа. Олег Барашковтан Никита Петрогов куосалларыннар. Да, онно кытаанах киси аял айыты пунна Ким Прокопьев кисилер тон мөктүрдээх түгэн буолбут. Челлендж, челлендж. Ол гымытын мен көрдөхпүнэ дьэ Ким Прокопьев Бүлүү элэккэн уола Агату студияна кыйтта курдук. Семен Борисов сарсын кимиҥиттик истэрэ билин баһарыллар. Иннокентий Миронов ду. Эбэтэр. Поединок вместе с Иваном Шарагоновым. Тулуйхан Уйбанопту. Дьэ ол кэмҥэ Иванов Тулуйхан Ньурба уонна Миронов Иннокентий Өлүөхүмэ. Миронов Иннокентий билигин бу биир төгүрүк сылга да тиийбэккэ мас тардыытын дьарыгын саҕалаан Манчаары Балай спартакиадатын финалыгар чугаһатта. Онтон Иванов Тулуйхан маарын хайдах курдук киирсэн ол финалга тахсыбытын биһиги эмиэ бары өйдүүбүт. Дэрэ, Никита Миронов полуфинал тоҕуһун киилэҕэ уонна хана Тулуйхан Иванов ылла. Тулуйхан Иванов. Дэрэ, Никита Мироновка хараныгар уу киирдэ. Ону куйдуур, сыаналыыр уонна кини Дэрэ, Тулуйхан Иванов Ньурба Ньургуна манна эмиэ соһуталаан эрэр. Былырын күһүн саҥа ааттар диэн турнирга бастаан турар. Онно биир сыл ааспыты кэннэ дьэ билин аны Погодите, там у нас кубик челленджа. Протест. Хана ол кимҥэ дьэ доҕоттор? Доҕоттор, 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 баһаалыста Ыспомоска эмиэ көһөн ылыахпытын наада. Онно дьэ Артур Сердюк уонна Иван Шологунов полуфиналлары буола турар эбит. Алтуон киилэлээхтэр пока Дьэ киирбэттэр. да. Бу Ыс Помоска. 125 киилэлээхтэр киириэхтэрэ. Артур Сердюк уонна Иван Шаловонов кытаанах кисилэрэ буола турар. Маны таахсан мен көтөхпүтүн сыа истибэтэх буллахпына. Бир нолга Сердюк туһатыгар. Ол кэмҥэ дьэ доҕоттор, өссө биир сенсация. Ким Прокопьев Аял Аитовы кыайан доҕоттор. Константин Жирковы кытта 70 килоҕа финаллыыр буолла. Биир сенсация бу кэллэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ элбэх сенсацияны көрдүбүт. Икки улахан сенсация бар. Ол, ол кинилэр ааттара Ким Прокопьев уонна Тимур Корякин. Дьэ бу манна Никита Миронов финаллары дьабаҕа бөҕө туох барына киирсэр уонна дьэ ылар буолла духхана буолуох Тулухан Иванов тоҕо өрүдэ тарбаҕа. Тутан бар олорор. Тутан бар олорор. Көмүскэнэр. Онна оп! Дьэ манна дьэ олох кытаанах киси болла дьэ биир бирге. Аю ай Никита Миронов дьэ олох. Олус тыҥаһыннаах киисигэ. Туун барын ууран туран дьэ. Ахсааны тэннээтэ, ону тэҥэ оттон биһи Тулуйхан Ивановка эмиэ дьэ О, дьэ, аны тугу захвата ким ылар буолла? Иннокентий Миронов Өлүөхүмэ мадьыныта. Уйха Домунов дьэ тарбахтааҕын көрдөрдө. Олох Иннокентий Миронов бу курдук уһун илиилээх атахтаах киһи уунан баран олордоҕуна ону тулуйан дьэ Арыл Тулуйхан Уйманов киристэ. Биир-бииргэ Онтон ол кэмҥэ дьэ ыс помостка улахан мөккүөр буола турар. Улахан буолуо да. Усаны мөккүөр буола турар. Онно Артур Сердюк уонна Иван Сологонов полуфиналлара. Билин ахсааннарын ыйытан кэлэм дии. 125 килэ ыйааһыннаах мадьылар кэннилэриттэн 60 килэ ыйааһыннаах уолаттар эр дьоннор бөлүтүнэллэр. Нөрө бу ханнык помоска турабытый бу ортоку помост дии. Онтон биһи тугу кэпсиэххэйин 75 килэҕэ Артур Сердюк уонна уонна Иван Шологонов киирсэригэр ахсан 2-0 буолан турар сөп. Артур Сердюк туһатыгар ону онтон үөһэ бүллэр челлендж бырахпыттар. Хаччыларын биэрдилэр. Онно ону билин көрөллөр. Ол түгэнэ бу турар. Биһини битер дьэ Иван Иванович Копырин, Артур Сердюк тренера. Дьэ да, Артур Сердюк манна соһутаһыдьар. Республика чемпионатыгар күүстээх дэһэкиҥҥэ кини хайдах курдук күүһүрбүтэ биллибитэ. Ол гаматан бензинэ тиийбэтэҕэ диэн биһи санылыбыт. Ол чемпионакка элбэх бэргиир барбыта, оннотон дьэ бүтэһигэр полуфинал диэки чугаһаан баран эмиэ чэрдэрэ баран иин дьэ хайаабыта. Уопсайынан ыраах тиийбэтэҕэ. Боронсу медалисы былдьаста быһылааҕыта. Дьулустан Дьолоховы кытта. Онон оннук. Чугас сылдьар олох. Онно билин дьэ бу Ок ханаманы быһары быһары ылынар буоллах онно доҕоттор. 7-15 килоҕа саҥа финалист. Эмиэ биир сенсация Артур Сердюк. Эҕэрдэлэн биэхэйин доҕоттор. Артур Сердюгу. Дьэ да. Только Бог мне судья диэн түһүгэр суруктаах. Артур Сердюк дьэ элбэх сыллар дьарыктара, үлэлэрэ, сыралара, сыралара барыта дьэ ити түмүллэн кэлэннэр бу Манчаары оонньуулары кини күнэ бүгүн тыкта уонна харсын финаллыга диэн быһаарыны ылан олороллор. Ол кэмҥэ дьэ Тулуйхан Уйбанов уонна Иннокентий Миронов финаллара үһүс киирсиилэрэ барда. Миронов атаакалыыр, Тулуйхан тулуйбата. Опа! Иннокентий Миронов уонна уонна Семен Борисов сарсын 90 килэҕэ Манчаары оонньууларын кыһыл көмүс медалын болдьойохтара. Иннокентий Миронов өр сылларга хас да сыл буолла күрэхтэспэтэҕэ. То кини эппиттээх үлэҕэ сылдьыбыта. Ол үлэттэн тохтообут диэбиттэр. Онно билин дьэ спорка төннөн кэлэн Манчаары оонньууларын финалыгар тахсар чиэски тигистэ доҕоттор. Бу сылдьар биһини итиэрдэ Иннокентий Миронов Өлүөхүмэ. Уу, дьэ, ол кэмҥэ дьэ хайдах курдук көрөбүтүй, Шүйбатык онно иһиттэн дьэ эрийдэ, олох тарбахтарын сүрэн бистэ. Оо, Оо, тута доруобуйа олто туралларый. Кинилэр киирээ тураллар дуу? Э, бу, это ырахан яанаттарга б, бөлөхтөрүн баһылаах. Дьэ да, тоҕото, Тулуйхан Иванов бастакы маһылбыта, ол гамата 2-3 мастарын биэрбитэ. Ол кэмҥэ манна биһи ыс помоһу көрүөххэйин, ыс помоһу онно дьэ мөккүрдээх балаһыанньа буола турар. Артур Сердюк илиитин көтөхтөрөөрү турар. Үөһэ Бүлүүлэр олох бэриниэхтэрин баҕарбаттар. Эпитэх тренердэрэ Паскачин диэн этэ Туохха турар? Туохха тэй? Худия. Сүрүн судья турар, олох барыан баҕарбат. Артур Сердюкпут дьэ илиитин көтөхтөрөөрү бэлэм турар. 2-0-га Иван Шологонова кыайбытын биһи көрбөккө хааллыбыт доҕоттор. Мөккүһэр. Олох ылыныахтарын баҕарбаттар. Уйбаан Уйбаан Сипсеп кэллэ. Оннуттан кыайтарыны Иван Шолонов эмиэ онно сөбүлэстэ баһылаах. Дьэ, доҕоттор, эмиэ биир сенсация, эмиэ биир дьэ саҥаат, ото саҥаат диэн эмиэ этиэххэ сөп. Ол гыматан Артур Сердюк мас тардыспытараатта. Онно дьэ бүгүн кэлэн Манчаары финалыгар таҕыста. Эҕэрдэлэн эмиэхэйин Артуру. Дьэ, доҕоттор, оттон мин кыракый биир-икки мүнүүтэлээх тохтобулга баран ылыам дии. Ол кэннэ дьэ оттон эмиэ бу микрофоҥҥа кэлиэҕим. Тыын ыла түһүөм. Готовится Евгений Попов, Алёкинский и Федоров Вячеслав Чарапча. Макаров Егор Хаҥалас, Айсен Стручков Мэҥэ Хаҥалас. Прокопьев Тунгай Амма уонна Николаев Алексей Бүлүү. Дьэ ол кэмҥэ билигин Мишин Прокопьев толкуйдуур буолуохтаах. Валерий Мандаров Бүлүү мастаркыһытынан ордатан Самый улахан ситиһиинэн быйылгы Кумусу куоракка ыытыллыбыт Петр Дмитриевич Каратаев бирииһигэр Сэрэтии! 121 килиһаннаахтарга бочуоттаах үһүс миэстэ буолбута. Уонна дьэ Путевканан бу Сыт Таатта сиригэр кэлэрдэ Баһылай Манчаары сүүрбэ спартакиадатыгар үһүс курукка киирэн утарылааччыта Хаҥаластан күүстээх уйаны Михаил Шадрины кытта күөн көрсө олорор. Сталинина ол мандан бу утурааһыҥҥа Михаил Прокопьев бастакы буолла. Валерий Мандаров туһатыгар ахсаан биир нулга. Бэлэмнэниэхтэрэ. Усть-Майаттан Роман Шмылов, Чурапчыттан Айсен Старостин. Ребей Тюрка. Дьэ, биһиэхэ төрдүс эргииргэ киирэбитин А группа, ол эбэтэр финалистар ааттара номнуо ааттанан бара сылдьар. Биһиэхэ билигин предварительнай бронза финал мэтээлин иһин киирсиилэргэ уолаттар айанныылларын биһиги наардаан хаамыы быһыытынан көрдөрө сырдатан иһиэхпит. Онтон ол кэмҥэ Айаал Карбаганов аан дойду муҥутуур кыайыылааҕа иһиттэн гаастаан ахсааны биир эрэллээхтик ылла, бэлэм уолтан быдьаата. Стартатилиннэ уонна икки саанан Ыраскай нэһилиэстэ Таатта улууһун маҥнайгы нүөмэрдээх хамаандаларыттан Айаал Тарбаканов. Онон Таатта дьоно-сэргэтэ тохсун ытыс бэлэхтээн иһин көхтөөх олусту. Таатталар бааргыт дуо? Икки голосанан итэҕэлэ күнүстэ Бүлүүттэн Валерий Мандаров. На помост приглашаются Евгений Попов, Алёкминский район и Вячеслав Федоров, Чурапчинский. Бэлэмнэниэхтэрэ Егор Макаров, Хаҥалас, Айсен Стручков, Мэҥэ Хаҥалас. Ыҥырыллаллар Усть-Майаттан Роман Шмойлов, Чурапчыттан Айсен Старостин. Бэлэмнэниэхтэрэ Мэҥэ Хаҥаластан Саня Варламов, Үөһээ Бүлүүттэн Эрчим Баппаҕай. Старта Мечет атаканы Юра тутта! Дьэ, уонна бэрт кыратык кылгастык диэн через В связи с травмой Романа Шмелова победу одержал Айсен Старостин. А в это время счет 1-0 в пользу Алёкминского богатыря Роману Евгения Шмойлову Попова. За волю к победе. Аплодисменты нашему гостю. Ыҥырыллаллар Сэмэн Варламов, Мэҥэ Хаҥалас, Эрчим Баппаҕай, Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэниэхтэрэ 125 килэ ыйааһыннаах эр дьоннорго финалга тахса иһин киирсиилэрэ. Томпоттон Валентин Горохов, Таатта улууһун икки сүүмэрдээх хамаандатыттан Никита Татаринов. Бу ыйааһыҥҥа Дөрө икки Таатта иккиэннэрэ сотору кэминэн финалга тахсарга 125 киллээх бухатырдарга финалга тахсар иһин киирсиилэр саҕаланыахтара. Владимир Михайлов. Со счетом 2-0 победу одерживает богатырь с Олекминского района Евгений Попов. Дөрө Артур Сердюк. И иннигитигэр. Ону таһынан Иван Степанов турар. Дыгын оонньууларын быйылгы кыттыылааҕа Виктор Дакалап көстөллөр. Так, бу протокол красыхалаабыт, мен секретаряты күүтэбит. Билбилиппит. Салгыы Егор Макаров, Хаҥалас, Айсен Стручков, Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ доҕоттор, биһи комментарийга ыҥырдыбыт Манчаары оонньууларын кыттылааҕын, 70 киилэҕэ кыттылааҕын Сергей Хименеви 65 киилэҕэ Сергей Хименев Сергей тон дьэ үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн диэхэ. Үтүө киэһэнэн, убаастабыллаах күөх экранынан көрөөччүлэр, онно Александр. Дьэ Манчаарыбыт Пуолаҕа турар саамай уутугар хаалбыта киирэн олоробут. Бастатан туран мин биир ыйытыахпын баара уонна эн мас тардыһааччылары үгүстэрин билэҕин, барыларын билэҕин диэххэ сөп. Тимур Корякин диэн кимий? Тимур Корякин дьэ. Тимур Корякин диэн анаабыттан төрүттэ анаабыр ыччата бэйэтэ. Табанна элбэх киһи билбэтэ буолуоларын ити ол уруккаттан киирсэр. Эрдэ эмиэ 2019 сыллаахха сыыспат буоллахпына полуфиналга тиийэн баран хотторо сылдьыбыта чемпионат республики. Онно баарын биллэрбит уол, ол гынан баран сүтэ сылдьан баран ити көстөн кэллэ. Онон ити Бастакытын мас тардыһар уол буолбатах, ол гынан баран да финалга тахсыбыта соһуччу буолла диэн этиэххэ наада. Олох соһуччу буолла. Бытта ким даҕаны холобур бастакы киситер Егор Гуляевы кыайар, иккис киситер Текеяновы. Николай Текеяновы кыайар эмиэ биир күстээх Дьулустан Ноговицын курдук күстээх мажыны бу соторутааҕыта баһыйа туппута. Онно дьэ финал аҥарыгар Айсен Тастыревы. Айсен Тастырев курдук опыттаах, Айсен Атастырев курдук күүстээх бытта бөҕөһү мадьыныны кыайан финалга таҕыста. Ата соһуччу буолла дьэ. Абытай ынырыктаахай сетканы аста дьэ. Егор Гуляев, Айсен Адастыров, Николай Тикиянов абытай уолаттары кыйталаан. Ону таһынан бу Манчаары оонньуута буола турар Манчаарыттан олох ураты тыыннаах диэн хаста этэн турардаахын Ким Прокопьев Хэттон килэҕэ Костя Жиркова кытта финалга таҕыста. Ити эмиэ абытай көрдөрүү буолла дьэ. Ол гынан баран иннэ эмиэ туохтаах дьэ. Түһүлгэ биэрэр биэрбэт дьоннордоох жеребьевка холуур хэттон килэҕэ бары үөһэ хаалбыттар. Бары үөһэ таххан хаалбыттар уонна дьэ аллараа сеткаттан үчүгэй баайдык финалга таххан хаалбыттар. Иһин биир кыахтаах ол буолан таҕыста дьэ. Оннук баа буолла дьэ. Бүгүҥҥү күннээххэ оттон күүстээх буолан бытта. Те Аяла Нитап онна ким хайаата дии Артур Сердюк Артур Сердюк туһугар эмэ мин тон эмиэ үөрдүм. Кини тон бу республика чемпионата эмиэ бүттэ үчүгдүк баран иһэн бытта бүтэһигэр чэйдэрэ баран тарбаҕа туппат буолан үсүһүбүт дьаһан куттабыта. Үсүһүбүт дьаһан куттабыта Дьулустан Дьолоховка дии. Оны билин дьэ ону бигэргэтэн ону дакаастаан Финаллаата Иван Шалунов курдук күүстээх мадьыныны республика икки төгүллээх үрүҥ көмүс призерында. Онно Валера Никаноров Василий Захаровы кыйда. Дэ, ол отон мен көтөхпүнэ бу быйылгы Манчаары эме биир самай кытаанах хапсыһыты буолла. Валера те эрдэ Василыны хаста да киирсибиттэрэ, онон нар үксүн финалга көрсөллөрө да. Онно тиийэригэр Валера номнуо чара бараан хайаан толору киирсибэттэр этэ диэн хаһан. Онно эрдэ диэн. Билигин эрдэ киирсэннэр ити то мин хэрээр этим эрдэ кииристэхтэринэ Валера чара баарыгар хайдах баҕарар киирсэр диэмин. Дьэ. Онно 125-ке Артем Ветров каппатах эбит диэн. Тоҕо тоҕото тоҕотун ким билэрий диэх. Олоҥхо ыһыҕар таас көтөҕө сиһин өлөрбүт диэн. Иһитиннэри баар этэ. Сөп, сөп. Бу Абутап диэн эмиэ бу үчүгэй уол эбит дии. Биир маһы Дмитрий Дмитрий Поповтан ылбыта бастакы маһын дьоннон мэ элбэх киһини соһутан турартаах. Манна сотору кэминэн Никита Татаринов ыҥырыллыахтаах этэ, ханнык помощь эбитэ буолла. Никита Татаринов иннэ ол таххан эрэр. Хаама сылдьарын көрдүбүт. Сөп, бастакы помощь эбит, аа помощь онно кини дьэ Никита Татаринов онно Валентин Горохов Томпо кисэһэ дьаллар таатталар бэлэмнэр үчүгэй курдук эбит үс финалистара номнуо бар. Алтон килэҕэ ким Владимир Баишев, Алтон беске Иннокентий Попов. Иннокентий Попов Дмитрий Савины кыйдада. Оттон туох диэн этиэххэ ити уолаттар иккиэн уһуннар уонна рычагтарын уһун тэҥ киисии буолара кэтэһиллэр этэ. Ол гыматяган ылла Стойкалатай. Бу Валентин Горохов эмиэ эр бэрдигэр аҕыйах хонуктааҕыта киирсэн кэбитэйэ. Никита Татаринов дьэ дьиэтигэр уотугар асын Бүгүн погода тымныы буолан улаханнык чар барбата быһылаах, онон дьэ абсолюткаҕа бытай киселер буолуохтара. Бу Виш массыынаҕа эмиэ Никита Татаринов биир суоттанар. Аха, основной претендент буолар диэххэ. Дөрө бардылар олох барыларын икки нолу дии. Никита чө 2 тыһыынча сыллаах кулун тутар 8 күнүгэр төрөөбүт күннээх ол. Эмиэ биир мен чугас табаарыһым буолар. 80 киилэттэн эр дьоҥҥо 80 киилэттэн хаҕалаабыта. 17 сыллаах Манчаары оҕолорго үрүҥ көмүһэ 21-гэ киирсибэтэҕэ уонна бу билигин 125-кэ. Ровно 120 киилэбин диэбитэ бээһэ ыйааһыҥҥа. Күүскэ ыйааһынын таһааран ахсааны бу эрэллээхтик биир нолга. Манна олохтоох Ытык Күөл уола буолар Никита бэйэтэ. Оттон Сергей бэйэн хапсыыларын тус туһунан ыйыппатахпына миэхэ сыыһа буолара буолуо. Хайдах сыҥлыгыный, тугун тиийбэтэй дуу, хайдах дуу? А, та, туох диэн этиэххэ сөбүй? Тохотторуктаахпын хоттордум. Уолаттар сүөйтөр эбит олорон ити иккис эргииргэ Ким Ивановтуун киирсэ сылдьаммын тоҥолохпун олуйтаран кэбистим. Бастакы маска ха. Онно бу билигин даҕаны хаҥас илиим үчүгдүү үлэлээбэт, тарбахтарым бүгүн хамсаабаттар. Нербэбин таарыйтардым дуу, иҥиирим кыртык эчэйдэ дуу, билигин корка тиэммин, ымыртыга түһэммин үчүгдүк көрдөттөрүөҕүм. Онон те кыра чэйиилээх буоламмын диэн буолары дуу, отто иһин биир хотторуктаахпын хоттордум. Уолаттар үчүгдэр эбит. Ол гынан баран отто ити үһүс эргииргэ Герман Игнатьевтыын киирсиибиттэн бэйэм астынным диэххэ. Үчүгдүк кииристибит. Уһун киэҥ киирсии буолла. Онон да икки үһүстээх да бу Манчаары биир үһүстээх да. Икки үһүстээх. Чоҕоно билигин уже бэһис курукка төрдүс эргииргэ за третье киирсиилэр хаҕаланаллар эбит дии. Оксайдоҕор О, за третье киирсэ хасан буолуохтара. А, хасан эрэ Хасан буолаллар. буолар, медаль иһин киирсэ батасын буолаллар. Валентин Горохов тугура сөбүлэспэт. Бу Сергей Фролкины кытта бииргэ ол буолар. Оннук. Кини туна сүрүн спарринг партнеру болар булабыт да. Аччым баппаҕайынна манна финалга да. Дьэ. Эй кимниин Дьулустаан Охлопкову кытта билиин эмиэ финалга тахсар иһин киирсиигэ киирсиэхтэрэ. Та бу Никита урут оҕо оҕо сылдьан үксүн биле көмүскэнэн киирсэритэ. Оларын ол иһин бу тарбаҕа олох үчүгэй Никита. Тарбаҕа хайан халбыт да. Хаалан хаалбыта. Ол оҕо сылдьан биирдэ даҕаны атаакалаан киирсиибитин өйдөөбөппүн, наар тутан баран сытар буолааччы. Онтон дьэ билигин бу сиһин этэ ситэн, буутун этэ буһан күүс киирэн тартар да буолбут тутар. Наада уллаҕына тутар да буолуох бүттэ. Дьэ да. Оттон Никита Татаринов барыларын икки нолга кыайан таҕыста. Оннук мадьыны бүгүн күннээхтэн аҕыйах финал финалистартан. Константин Жирков олох эмиэ абытай сетканы ааһан финалга таҕыста. Онтон Семен Борисов уонна Павел Черноградский киирсиилэрин туох диэн санаатын? Онтон Павел Черноградский итиннэ эмиэ иһигэр истээх бастакы иккис эргиирдэригэр абытай киирсиилэри ааста Павел Черноградский. Холобур, Дмитрий Макеевы кыайбыта уонна бастакы эргииргэ Владимир Никитини иккиэннэрин 2-1-гэ ахсаанынан кыайталаан иннэ сэниэ силбэ син биир барынар уонна холобур Семен Борисов эдэр киһи түргэнник восстановить гынар биир. Оттон билин бу А помоспутар бир хаалабыт. Билин бир полуфинал болар. Эрчим Баппагай онна Жулус Охлопков ол кемге доҕоттор А помоһу үһүс помоһу эме на контроле тута олоруохпутун наада. Ортоку помоһу эме курдук онна эме бир полуфинал буолар эбит. Иннокентий Федоров кисе олорор эбит дии. Үс помоһунан дьэ доҕоттор. Иннокентий Попов Слепцов Денистин кисе олорор эбит. Сергей Фролкин буллаҕына Сергей Фролкин Джулус Андреевы кытта. Джулус Андреев атаакалаата, онно ол кэмҥэ Сергей Фролкин пока биир нолга оҥордо. Эрчим Баппаҕайдаах бастакы мастарын киирсэ иликтэр. Иннокентий Федоров Слепцовтан бастакы маһы ылла. Дөрө манна тон мас теннене куттук старт берилдилик. Хасын дьэ буолаттар үксүлэрэ арааһа виш масынаны быдьаһа киирэллэрэ. Оннуга. Ол кэмҥэ Эрчим Баппаҕай. Эрчим Баппаҕай. 2017 сыллаах Манчаары Аар Дархана. Дьэ. Оттон бу Эрчим Баппаҕай томин саныах манна ляхты баһы тутору булубутта. Улихан би Б или Б эбэтэр ыс помостору көддөрү хайын. Онна Федоров, онна Слепцов. 105 килилер полуфиналлара, онтон ыс помоска Фролкин уонна Андреев полуфиналлара буола тураллар. Иннокентий Федоров манна кыайдаҕына Дмитрий Попову кытта финаллыырда. Атын помоһуга дүрөхейн атын манна эрчим баппаҕай сыныппар баһай тутара болуо биһи атын помоһуга дүрөхейн. Бу Дьулустан Андреев атак бэйэтэ 2012 сыллаах Азия Охлопков Азия ньууларын кыайыылааҕа буолар. Дьэ. Сергей Фролкин. Сергей Фролкин Дьулус Андреевы кыайда. Онно биһи тута повтор көтөрбөккөрө Б помоска көйөхөйөн онно Иннокентий Федоров уонна Бу Денис Слепцов бэйэтэ сааһынан ветеран киһи буолар дьигинитэ. Төрдүн үһү буолуохтаах алҕаһаабат буоллахпына. Иннокентий Федоров 92 сыллаах ааспыт Манчаары оонньууларын 90 киилэҕэ кыайыылааҕа. Холко кудук те. Дара ыксаабакка. Оппа. Ушинскайга ылан. Иккис Манчаарытын субуруччу финалга таҕыста дьэ. Оннуга. Никин Федоров онно дьаһасын. Дмитрий Попову финалы Дима Секисер. О, хана манын күләтә. Это маны түһүлгәне Киэргэтэр ол Кеша бэйэтэ бэт холку ымнаҕас майгылаах уол буолар. Дима Федоров финаллата диэбит даҕаны туманна өссө Семен Степанов баар. Семен Степановна Дмитрий Попов бу кэнники сылларга Димаҕа хаамай утарсыыны бу ким оҥоро сылдьар? Семен Степанов. Семен Степанов оҥоро сылдьар буолара ха. Семен Степанов дьиэтигэр уотугар баҕар диэхэ Мытта. Бу Семен Степанов Артем Ветровы кытта дьарыктаналлар, спарринг партнердар буолаллар. Ону бу ырахан яһаннаахтар полуфиналлара, финал аҥара. Да-да. Кыһыл мунуктан Денис Слепцов. Денис Федоров. Федоров, аха, онно кини утары Баһалай Данилов. Бу Баһалай Данилов 17 сыллаах Манчаары оҕолорго ыарахан ыйааһыҥҥа Попов, Попов Женя кэнниттэн үрүҥ көмүһэ буолар эмиэ. Дьэ. Ортоку Помосков диэн Дмитрий Попов таххара элбэх киһи ону кэтэһэрэ буолуор ааһа. Дакаала Биттер бу иннигэн киисигэ Попов Диманы кисэн сабаратан хотторон хотторуу хомолтотун билбит Артем Ветров Нерюнгрига омохойгар отравлениеламыта биттеме. Инфекционный катарабит диэн итинник кэллэ. Ол кэмҥэ Денис Федоров Нам мадьыната эмиэ эдэркэн уол олоҕор бастакы Ортоку помоска көһөбүт Дмитрий Поповтаах кисэн эрэлэр. Элбэх киһи атырыы суобуттан Нерюнгрига. Да, Денис Федоров хайда бутын көрдүбүт, оннан биһи билигин. Ортоку помоска көйөхай, онно киси була турар. Мас табистен, мас табистенге турар доҕоттоор. Дмитрий Попов. Хаманталлар. Хайа да. Дьэ да бэттэхи киси болла. Хайа да, дьэ. Hemen Степанов атакалы кудук болла. Мас ол кемер ортото турар. Кана туора буларында. Ушинская галым бағарар бұтта. Туора буларында бу. Дьэ да. Кайда? Кайда? Дьэ бар де. Дьэ, Дмитрий Федоров бу Манчарга иккис маһын биэрдэ. Попов. Дима, Дима Попов. Оларын да Дима. Тута Элчим Баппаҕай тиэҥ түүрэн кэллэ. Да, том биир өттүр эмиэ үчүгэй уолтар бааллар. Виктор Докалов уонна Россия командатын сүүмэрдэммит тренера Николай Левич Константинов кэлэн. Тобу Хемен Степанов аан маҥнайгытын биһи то мин биир бэйэм 2016 сыллаах Федерация Кубогар көрбүтүм. Онно Уус Алдан уонна Таатта киисиитигэр Уйбаан Бүлүлүскэй кыйбыта. Оччолорго Уйбаан олох эмиэ дьарыктана сылдьар, тыллах алла сылдьар мас тардыытыгар кэмнэр этэ. Онно бу Хемен Степанов Уйбааны кыайан кэбиһэн дьэ биһитини чуолаан Уус Алданнар олох күүскэ соһуппута диэххэ. Ол кэннэ наар баар бу Кэнники биир-икки сылга бу Диманы кытта абытайдык тутуһар буолла. Хэмэн Степанов буолунната аһаҕастык эттэххэ Дима холку соҕустук кыайталыыр этэ. Бу быйылгы республика чемпионатыгар 2-0 этэрээри эрисиилээх киссигэ кыайбыта Дима. Онтон билигин бу Хэмэн Степанов маҥнайгы маһын онно кыайан турар. Ботугуруур. Ботугуруур үрдүк арыылартан мэрди көрдөһөр идэлээх, үгэстээх дьэхэйин. Дима боец 12 сыл хубуруччу республика чемпионатын кыайан баран сылдьар. Били Килдибиги кытта эмиэ бастакы маһын биэрэ-биэрэ хаста да хостоон кыайыыны ылан турардаах. Онон дьэ үтүөлээх маастар тугу эрэ толкуйдаан. Аны билин маһы Сэмэн талар. Иһиттэн ылара буолуо Хэмэн ити ол көмө таһатталабын диэтэ. Эмиэ таһыттан ылабын диэтэ Хэмэн. Таатталар билиҥҥи туругунан номнуо түөрт финалистаахтар да. Түөрт финаллаахтар Токсуйаантан. Дмитрий Попов аан бастаан 2013 сыллаахха Чурапчыга ыытыллыбыт Манчаарыны кыайар. Онтон Үөһээ Бүлүүнү кыайар. Уонна Бэрдьигэстээх Манчаарытыгар боронсо. Боронсо призер. Полуфиналга Докалавка хотторбода. Онно хаддарта таары киирсибиттэрэ. Дима эти кими кыайар? Данил Моисеевы кыайар. Данил Моисеев Виктор Докаловы кыайар. Виктор Докалов Дима Попову. 2-0 кыайбыт буолан хаачыстыбанан Виктор Докалов бастаабыт. Онно АБ группа диэн буотах Эбэтэр бу 105 киилэ онно били отбор оһуохата дии ковид буолан ол иһин алталар ду биэстэр ду эрэ тоҕо эрэ кинилэр круговой киирсибиттэр. Онон хаттарда таары киирсиигэ Виктор Докалов чемпион үрдүк аатын ылбыта. Да, Дмитрий Попов билиҥҥи туруна балаһыанньата уустук. 1-0 асаанынан Семен Степанов инникейэр. Билигин 65 киилэҕэ Дмитрий Савин уонна Ким Иванов киирсиэхтээхтэр дии. Ол эмиэ биир интэриэһинэй киирсии буолар эбит. Б группаҕа. Мен санаах бараттан кэлин сылларга кисер буолтаата. Бутта сири сири көсөрүктер. Сири көсөн кисери буолтаата. Оксана олох тоҕототатта. Бу полуфинал биир кыайбыттара Никентий Федоровы кытта кыһыл көмүһү быччаһыа. Арсан Бирнулга Сунтаартан Ньургун Петров туһугар 6 кисилергер. Хэмэн Степанов даҕаны тарбаҕа бутай, Дмитрий Поповата эмиэ тарбаҕа бутай да. Дьэ да, Дима Попов сэрэтиилэрин киһи сэдэхтик көрөр, оттон кини үрдээх көнө майгылаах онто быырыга дьэ киниэхэ биэрдилэр. Оннуга. Антонов Ньургун Сунтаар Денис үөрүүтүттэн кынаттанан кыратык олоппоһу өннөргөдөн ааста. Уонна Иван Болтунов, бэлэмнэттэрэ Василий Захаров, Амма, Андрей Ширяев, Нам. Дэрэ доҕор. Ахсааммыт 1-0-га Хэмэн Степанов. Ол иһин ол эргиир билиҥҥи тугунан тохтоон турар. Бу маны этэбинэ, холобур бу биһиги 60-65 киилэлэр уонна 125 ыарахан ыйааһыннар бары биир диаметрдаах палканан киирсэбит холобур. Бу уолаттарга палка Тутарга олох. Ынырык синньигэс буолар ааһа. Онон кыратык инник ыйааһынынан көрөн дьахталлар дуу, кыра ыйааһыннаах эр дьоннор дуу диэн палка диаметрын уларыта, кыратык уларытан биэрэллэр эбит олор наһаа үчүгэй буолуо. Дима атаакалыыр. Семен тутар, Семен тутар. Марын эмиэ маны курдук этэ. Үтүөлээх маастар Дмитрий Попов. Биир, бииргэ. Серебейттен манна элбэх тулуктаах буолуо. Серебей барахтылар уонна күөхэ түстэ. Семен Степанов Хэмэн билиин иһиттэн ылыаҕа. Маһы талар буолла. Иккистээн ити холуна көрү матабыллыбатабытта. Билин дьиһиттэн ылан көрүөҕэ манна да сүбэлэһэллэр. Эрчим аппаҕа дьэ доҕууртан олох арааппат. Төһө да финалга тахсар, төһө да халайдар. Нөрэ аны Иннокентий Федоров көрөн турар буолуохтаах ыраахтан үөрэтэ турара буолуо. Иван Болтунов Булуҥ, бэлэмнэнэллэр Захаров Василий Амма, Андрей Шираев Нам. Ол кэмҥэ атын помостарынан кыра ыйааһыннарбыт 75-тэппит, 60-нарбыт киирсэн ытталлар эбит. Оксана Антонов Ньургун. Андрей Ширяев уонна Иван Болтунов э Ньургун Антонов уонна Иван Болтунов киирсиилэригэр Ньургун Антонов ахсааны биир нолга оҥордо. Онтон алтыоҥҥа Артур Жирков уонна кинини утары ким тахсан олорор эбитэ буоллар. Владимир Баишев уонна Жирков кисереме бэккэ ааста. Баишев олох тугунан эмиэ тягатын ыллыбыт да. Владимир Баишев бута бэһэ кэпсэтэ сылдьыбыппар 71 киилэттэн түһэрдим диэбит алтыоҥҥа 11 киилэни. Онон бу Манчаарыны Бүтэһик алтыон буолар. Үчүгэй баайдык кыайан бистэҕин арааһа эһиилгэттэн Владимир Баишев 65-кэ көрөбүн. 11 диэн элбэх. Мин холобур 67 киилэбин. 2 киилэни түһэрэбин 65-кэ. Владимир Баишев улаата мииттэн 4 киилэнэн улахан эбит эссе. Түһэрэ кеме туох наада була? А, та характер ба түһэрэргэ, ыйааһын түһэриитигэр. Сатабыл буолбакка дии. А, сатабыл буолбакка. Уонну киилэни түһэрэргэ иһин биир хара. Хата, Хэмэн Степанов иһин биир таһаттан ылбыт эбит. Тугу эрэ билэн, тугу эрэ күйдэн оттон. Дима Попов таһаттан ыллаҕына күүскэ мускуйар диэн арааһа кини таһаттан ылар уола. Элбэхтэ киирсэн тахтар диэбит. Аа, уже үөрэттаҕа диэн обно. Алтон килэ Владимир Баишевы кытта Дмитрий Нестеров финалга тахсыбыта. О, Дмитрий Нестеров олох. Кини ветеран бу медигине. Ветеран бөҕө буолла дии. Киһи тарбаҕа, киһи синете баран киисте буолан эрэр. Стар бэрилиннэ, Дима атакалыыр. Семен Степанов тутар, тутар, тутар. Иһиттэн мускуйан эрэр даҕаны тутамма олорор. Кытаанах киси. Семен Степанов! Дима Нита. Попов сразу муннугун диги ылан быраҕын диир челленджи гынама мига жахмат барас. Мөккөр хоға. Дима Нита бастыгынан баран қалды. Бастыгынан барды. Хана бу тааттала. Сиддерер оты. Бет Дима Попов быһылы финал толурпут дии. Иннокентий Федоров Хасан Дима Попов кисиден. Это уруппут даҕаны ол кэмэтэ манна били мөккөр болоҕа аны истиэхпит, көрүөхпүт. Тоҕо онтон таҕыста диэн кубик бырахтылар дуу. Да, манна хатлааны болҕойон көрөр киһи сүшүр болуота бытааттан. Кыйын испитэ Дима Жигина. Ото бу опыттаах дьоннор бу төһө даҕаны кыйбытын үрдүнэн билин баҕарыттан быһын бир массаж тураллар. Бутта илиитин мете тураллар. Бар киси болан қалайын. Болан қалайын. Сеттон стоп. Олох. Мортороллар. Дима, олох ииттен бутта да иилер бар тураллар. Оны оны тутан олор. Hemen Степанов тарбаға дегене хоңунда бу. Итер иитигер бу. Онда те бу. Дима гене бар билебит. Мәккер хоға. Тоғон таққа Тоғонга тақсын инне бар билебит. Анан жаттан. Мен көрдөкпүнэ Семен Степанов кыйын кыйбыт. Дима аллара лита баран қалды де. Алто бес килиһаннаахтар эме. Эме апелляция. Олата улахан комиссия. Тух барынан татталорор Дима. Дмитрий Попов да Бутты. Хотторорун киһи аяқта көрөр әде күрдүк. Маннык холобур серийн туттарын мен олох бутты да. Хадар чемпионат мира тук-тук тук-тук. Өте. О, кемге жа. Уйпан Болтунов. Уйпан Болтунов қағыта. Нюргун Антонов гайда. Жа, бу Жулурьяр Нюргун Батыр стадионуга жа. Калея эхиллинне. Уйпан Болтунов быйыл ден үрүнгилилар түһүккелерин абытай дақ составка кыйын. Әмә элбах кейне соғып бұда. Ол кемге манна жало. Семен Степанова кытаанах. Hemen Степанов онда аты кыйыны бердақтарына Иннокентий Федоров Hemen Степанов абытай кеси болар эбит эмиэ. Эти, эти барын хаята де. Бағар худилар катын көрүләтер болу. Оны. Де. Заманнык Илдere былырын покурсыга элбэх сенсация болбут эди. Оннук кухатары, оннук майгынатан аллым бу Манчары нюларын. Дима олох. Дима соһуйан хаалла буолла Соһуйан хаалла. хайдах эрэ. Дьэ, кыйыны биэрбиттэр Семен Степановка. Уонна доҕоттор тынахтан эмиэ була. Таатталары Бэһис финалист. Бэһис финалистаналар. Онутан дьэ олус бэккэ бэлэннэмиттэр кыччахчы туохта мөккөрө суох. Оттон этиэххэ эрэ кимнээх Владимир Баев Владимир Баишев алтан килэҕэ, Иннокентий Попов 65, Костя Жирков 70, Хэмэн Степанов 105, Никита Татаринов 125. Ой, тоҕус ыйаантан биэс финалист. Тоҕус ыйаантан биэс. Оннук көтүрүү кимиэхэ эмэтэ баар ду бу эр дьоҥҥо чуолаан диэн биһи көрө Оннук көрдөрүү эр дьоҥҥо саарбах булу, ол эрэн биир маннык сөтүн көрдөрүү баар диэн этиэххэ да, 2012 сыллаахха ыытыллыбыт оҕолорго республика чемпионатыгар Балыктаах нэһилиэгиттэн тоҕус ыйааһынтан бэс чемпион баар этэ. Оҕолорго республика чемпионатыгар. Ол оннук көрдөрүү эмиэ хаһан да хатыламматаҕа, онон бу Таатталар дьиэлэри роттарыгар эмиэ абытайтаах команда киисигэ да улахан заявканы оҥордулар. Ото олору хаттахтар эбитэ буолла бэйэ бэтэрээннэр эмиэ сүдү кэтэн көрбүт олоробут. Уйбаан Шологонов таххан олорор эбит Артур Орлову кытта. Эттон беске. Ити уолаттар оттон атын эбитэ буоллар иккиэн финалга көсө олору буолтар сарсын. Бу уолат это бу манна Семен Ануфриев атаҕыста Дьулустан Дьолохов. Артур Орлов тугун өрө өлөбүт ту. Марын Валерий Никоноровка эмиэ атаҕын туттар этэ. Ол кэмҥэ Сэмэн Ануфриев уонна Дьулустаан Дьоллоохоп оҕоһон киилэҕэ таҕыстылар. Бу Сэмэн Ануфриев уонна Айсен Атастыров киирсиилэрэ да уһуннук ааста дьэ. Ахсаан биир нолга Уус Алдан Мадьынта Никита Пестряков Ыстаныыга икки көрүҥ түмүгүнэн Кай Адамов эрэллээхтик бастаан иһэр диэн иһиттим да, иһиттим мин. Онтон Валерия Олесова рекорд олохтообут диэн эмиэ манна иһиттибит. Сүүрүү эмиэ үрдэ интэринэ ааспыт үһү. Ол хотуутугар аны дьэ Бүлүүттэн муҥутуур кыайыылаах абсолютный чемпион 14 саастаах уол буолбут үһү. Дуо? Онно мотоцикл хаһаайына буолбут. Семен Ануфриев. Ол онно киирэр көҥүллэнэр да улахан дьоннор кытта. Э, абсолютнайга дьэ. Ардахан. Кэрэ аҥардар бэтэрээннэр дьоннор оҕолор бары киирэллэр онно дьэ лотерея курдук. Ол гыммата ким бу бүгүн күннээхэ от ыйын тоҕус күнүгэр 2-5 сыллаахха, 25 сыллаахха дьэ үһэ ыйылар кими бээлэр билэллэр була да. Онтон уонча саастаах уолтан эдэркээн уолтан эмиэ элбэх тулуктаах була. Ардах анныара бахта дьарыктаммыта буолуо. Ардахха таратын дииллэр бытта. Ытан көрбүт суох эрээри. Семен Ануфриев дьэ бу патеннах стойка диэн албаһын бакка оҥордо. Ту билим миэхэ манна бу секретариаттан волонтердар волонтердар сахалыы шөбай термин баар буолбут сахалыы волонтеру үтүө көмөһүт диэн. Оксе, Үтүө көмөһүттэр биһиэхэ отору-отору дьэ кэлэннэр бу протоколлору аҕалаллар. Кинилэргэ эмиэ махтал буоллун. Ол кутуттан бу билин финалистар ыйааннарынан бары билиннилэр. Билигин дьэ бу Б группа. Бу группалар манан омос көрдөххө дьэ алталыы биэстии буолан хаалбыттар эбит. Өссө биир эргиир барар буолуо дии. Аха, өссө биир эргиир барар, онно сарсын үсүһү былдьаһыы хаалар. Еще раз на помост приглашается Дара Сэмэн Онукурев он кэлэн быраастан олорор Дьулустан Дьоллоохоп эмиэ чара баран быраас өҥөтүн кэлэн ылан барда. Онно дьэ билигин уолаттарбыт иккис мастарыгар киирэн киирсиэхтэрэ. Но он вроде бы готов на любой помост сесть. Дара Евгений Попов хаама сылдьар, Марин Сергей Фролкинга баһыйтаран кини бу бөлөххө эмиэ Айаал Карбакановы кытта киирсэ тахсан эрэр эбит. Дара Дьулустан Дьоллоохоп 75 киилэҕэ республика үс төгүллээх призера буолар, икки боруонсалаах уонна биир үрүҥ көмүстээх уол буолар Дьулустан Дьоллоохоп. Онтон Хэмэн Ануфриев 75 киилэҕэ Сахабыт сирин үс төгүллээх чөмпүйүөнэ. Бу турар үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа 2023 сыллаахха аан дойду чемпиона буолан турардаах Сэмэн Онуфриев. Онно дьэ билигин бу кыратык ыйааһынын таһааран аҕыһын киилэҕэ көһөн киирсэ сылдьар. Чара барбыт бу Сэмэн кыратык арааһа маарыын Айсен Атастыровы кытта киирсиилэригэр чара барбыта буолуо. Онон ити билиҥҥи аныгы сарыы диэн баар ити бэгэччэккэ туттарыллыбакка илиин тарбахха кэтиллэр. Онон ким эрэ туттар, ото олох аҕыйах киһи туттар ити саҥа сарыыны. Бу кэтэ турар холобур. Инник тарбахха кэтэллэр уонна инник бэгэччэккэ туттарыллыбат буолан кини тутарга көмөлөспөт диэн буолар. Оттон бу Үөһээ Бүлүү мадьыныта Дьулустаан Дьоллоохоп. Дьулустаан Дьоллоохоп то бэйэтэ эмиэ боевой ыйааһына 75 киилэ буолар. Ол гынан баран 75 киилэҕэ Үөһээ Бүлүүттэн икки абытайдаах уолаттар бааллар. Биирэ бу Дьулустаан Дьоллоохоп, биирэ ким Уйбаан Шологонов. Онон Дьулустаан Дьоллоохоп аҕыһоҥҥа тахсан биэрэн онно киирсэ сылдьар. Ахсаан биир нулга аан дойду кылаастаах спорт маастара Сэмэн Онуприев Уус Алдан ыччата, ол эрэн билигин Дьокуускай куорат чиэһин көмүскүүр уол киирсиини баһылаан-көһүлээн иһэр. Сема ити стойка диэн ойон туруу диэн албаһы олох үчүгэйдик оҥорор. Оҕордоҕуттан Ону да билигин хайдах киирсии барарын көрүөхпүт. Хэмэн Нугрев олох эстэр күүһэ, взрывной күүһэ диэххэ нууччалыы аабытай күүстээх ол буолар. Бу многоборьеҕа эмиэ элбэх киһи кэтэһэр. Онон да хаһан эбитэ баҕар боруобаланыа, бэйэтин көрдөрүө диэххэ. Ааспыт Манчаары оонньууларыгар Хэмэн Онуприя Бэрдьигэстээххэ 75 киилэҕэ төрдүс миэстэ буолан турардаах. Бэрт кыра тиийбэтэҕэ. Оо, бу маарыын Сема Айсен Атастыровы кытта киирсиитигэр сиһин эчэппит этэ, онтуката дии сорттоон эрэр. Спортсмеҥҥа таһаамай куһаҕан эчэйии буолар. Эчэйии диэбиккэ дылы Василий Захаров күрэхтэһииттэн улуу да эбиппит. Оо, да. Түбээтэ хайабыт. Харыстаммыт тиэхэ киниттэн бу үс неделя тугунан аан дойдуга барыахтаах. Аан дойдуга барыахтаах. Баһылай Захаров били атаҕыгар стопа диэн да, стопатыгар тугу эрэ кэтэ сылдьара да көмө курдук. Олох хатаан сүүрбэппин диэбитэ. Ыйааһыммын хайдах түһэрэрим буоллар диэн толкуйдана сылдьар этэ. Ото оҥкото барыта таайдаҕа диэти. Бытта. Онон дьарыгын хойутуу саҕалаат. Ол гыммата биһи Валерий Николаевич онон намтаппаппыт. Хайдах даҕаны Валерий Николаевич туспа суллах истээх, туспа көрүүлээх. Артур Орлов эмиэ эрэллээхтик кыайан финалга таҕыста Валерий Никоноров. Эрэ Онуприев чара да барбыт, сиһэ да моһуктаабыт. Сирэйэ харахаттара туохпутта. Эрэйи көрө олорор олох тута көстөр. Гына боец булла. Сема боец, аха. Баһаарнайга боеһынан үлэлиир. Бэйэтэ да боец болорунан да. Дьулустан Дьолохоботтон Эттон биэстэн аҕуоҥҥа тахсан киисээдьэрдэ. О, пайла самыт Дьулустан Дьолохо биир-бииргэ. Эти чар барыта иэн. Онтон амтаһыйда буолаахпыта ким? Дьоллохоп. Дьулустан Дьоллохоп эрийэн бистей. Дьэ. Почувствовал запах крови буолар була да? Дьулустан Дьоллоохоп былырыын эти Покровскийга ыытыллыбыт республика чемпионатыгар араха маастарын корочкатын ылбыта этэ балах, сыспат буллахпына. Ылбыта. Оттон кыттааччыттан мин ыйытыахпын баарабын Сергей күрэхтэһии бэһэ үөрүүлээх аһыллыытын төһө астыннын маннык бу Тугунан парад иин хайдах эбити атмосфера осенан төһө киһи туохалары өрө көтөҕүллүү диэхэ. Мин телевизорынан көрбүтүм. Кэлбэтэҕим открытиеҕа. Тоҕо билэхини? Ата хасын киисиэм диэммин сынньаммытым. Телевизорынан көрө олордохо Олимпиада кудугу дайаадара. Кыра кэмсини бар дуохту. Ата закрытие дьарым булара. Шөй. Атын күрәхтии бүтүөт лөһөдьө була көчөйүбүт атын биһи Сергей туохха эмиэ көмөлөһөн ирэхпит хайаан даҕаны туохха саха дэгит күрэһигэр оттон дьэ эмиэ кытаанах кисилер буолта дыгын два диэби куту буолуоҕут. Ол гынан баа манна яһанынан арахсар дии. Сэтте оҥҥа дылы уонна хетте онтон үһэ дии. Онно оҕолор бааллар, онно дьахталлар эмиэ бааллар бутта. Дьахталларга эмиэ биир аутай киси улаар турар. Онно ити Мичия Большакова бар, Евгения Адамова бар, Пелагея Дьячковская Пелагея бар. Дьячковская бар. Аутай кисилер булуктар анна эми. Ана бу кистетин тоҥорорду. А, бу эми короче илээх да быһылаах, Дьулустан Дьоллоохоп. Ол гынан барытта мен биир бэйэм кистени инник тымнытары саҥа көрдүм. Мин эмиэ соһуйдум эти. Тутарга мэһэйдиирэ буолуо эти. Сүһүөҕүн тоҥон хааллаҕына. Тибини көрүөхпүт да. Баҕар оттон аныскы үрэхтигэ эргэй бэйэн кистен тоҥон өтөрүм буолуо. Ыйаһын түһэр эрэ тоосунан сүрэҕэлдьээн миэхэ наада эбит дии санаатым уонна мин биир бэйэм. Бэйэм айылҕам ыйааһына киирсэр ыйааһыным дьигинэ 60 киилэ быһыылаах. 65-кэ санаабар кыра баҕайы курдукпун утарсааччыларбыттан. Оҥохпунан да кырабын, ыйааһыным да тиийбэт. Кэмҥэ дьэ Дьулустаан Андреев Ньурба Ньургуна Уус Алдантан Баһылай Даниловы икки нол ахсаанынан кыайан да эмиэ боруонса мэтээлдики улахан хардыыны оҥордо. Владимир Никитинына икки эргииринэн туораан соһуйдум эбит. Оттон киниэхэ сэрэбэйэ бастакы эргииригэр олохпут да. Байбал этэ, онтон ити Петр Сергеев этэ. Иккитинэрир икки бииргэ хотторон эмиэ күрэх. Петр Сергеевка туохха эмэ хотторор дии. Күүстээх дэһэтинэ. Онно та эһиггэттэн республика чемпионатыгар 85 киилэ диэн эбиллэн биэрэр дии. Ол олох мин санаабар Болуодьаҕа анаммыт ыйааһын дии саныыбын биир бэйэм. Кини ыраас турар ыйааһына ровно тоҕуһун, оҕоһун тоҕус иһин булу. Онон де кырдык ыйааһынын түһэрдэҕинэ оҕоһун бэскэ киниэхэ олох оруобуна буолуохтаах. Онно тоҕусунан ыйааһын түһэрэр спортсмен эмиэ хайыыр контролланар режимҥэ киирэр бэйэтин тутунар буолар онтон мантан минньигэстэн минньигэстэн иэн дьэ. Манна бу старт бэриллибэккэ турбута дии. Сёма албастаан ити киргизтэр киирсэр босхоттон түһэн көрүөн сөп эбит напордаспакка. Тарбаҕа бу чэрэ баран олох моһуоктаата баһылаах. Онон ити биир тоҕо түһүү, босхоттон олорон тоҕо түһүү көмөлөһүө эбитэ буолуо. Холобур мин Сёмаҕа секундааны турбутум буоллар инник диэн сүбэлиэм этэ. Биирдэ тоҕо түһэн кэбисти. Харсын арда сырдыттан хаҕаланар уонна ардархан үргүччү буолар да. Үргүччү буолар. Онтон мас тардыыта биир аҥаарга бүтүөхтээх диэн былаан быһыытынан. Онтон биир иһитиннэри бар, алҕас истибэтэх буоллахпына, хапсаҕай турнин атынан спорт дыбарыһыгар буолар. Саҥа дыбарыаска. Онтон бу навеска үс икки көбүөрү уурда тоҕус болуо тоҕо диэн туораттан ардах түстэҕинэ тэһими биир утара түспэт буолабыт. Тэһими хантан эрэ тылла, тыллах болар онон дьэ алтархай болу уопсай сүбэнэн дьэ хапсаҕайы дьиэ иһигэр ыытар буоллулар. Эмиэ биир эриэккэс манчаары буолаары турар эбит дьэ хапсаҕайга. Аны туран аппы сүүрүүтэ көстө. Корка көспүтү иһийэ. Дьокуускай куоракка көстө бүгүн онтон билин онно дьэ булуохпутун сөп этэ. Дэр ол кэмҥэ Егор Атласов олох эрэллээхтик Петр Сергеевтан бастакы маһын тоҕо түһэн ахсааны биир нолга оҥордо. Ол кэмҥэ Егор Гуляев уонна Гаврил Кириллин. Егор Гуляев республика чемпионатыгар бастакы эргииргэ туораан баран эмиэ салгыы аллараттан ыраастан тахсыбыта бытта. Бүгүн эмиэ тон бастакытыгар соһуччу Тимур Корякин диэн Анаабыр улугар хотторбута. Онно ол кэннэ барытын кыайан иһэр. Үстэ кыайда. Ааспыт Манчаарын ньуларын 75 килоҕа кыайыылааҕа буолар Егор Гуляев. Дьэ. 105 километрга Мичил Прокопьев бэйэҕэ Онно финалга кини 2-1 ахсаанынан Сэмэн атаакабы кыайан турарда. Кыйтарбыт туораан иһэр. Амматтан Егор Баишев, Таттаттан Виктор Токалов. Эрэ Егор Гуляев уонна Гаврил Кириллин Амма. Россия Саха сирин спордун маастара Нараяна Трофимова сүрэҕин аҥаара Гаврил Кириллин. Окко ол кэмҥэ дэ Егор Атласов олох эрэллээхтик Петр Сергеевы икки нолох саанан баһыйа тутан эмиэ маҥнайгы куруук эргииргэ бу бөлөххө түһэн баран боронситиги чугаһатта. Иннокентий Мироновка хотторбута Иннокентий Миронов финалга таххан эмиэ аһыллыы диэххэ да сүтэ сылдьан баран кэлэн эмискэ да финалга. Ону эмиэ бэлиэтээн аһарбыппыт. Онутан Семен Борисовы кытта бэттээхэй киси болар олобут. Аа, уһун киэҥ киси болар оло. Уолаттар иккиэн тарбахтара тутар. Ол гынан баран оттон дьэ Семен Борисов тоҕуһун киилэҕэ үчүгэйдик оннун булан эрэр. Павел Черноградскай стойкатын туппута дии. Вот тутан баран. Та ити хэмэн ырычаага олох бассар. Аҕыйах ылына та 105-кэ таххара улу, онтон 125-кэ тахсыаҕа. Наһаа оннугутун да тахсым суох диэн этэр дибэти. Тон. Ким билэр та итиччэ урус биир киһи саһаран истэҕин аайы этин тутар булаайы. Онон да баҕарбатаҕын да иһин Килин санаатыгар оннук диэ. Кыччаабыта 105-кэ таххара ол. Куруук ыйааһыны тута сылдьыах диэтэххэ ыарахана. Хата Гаврил Кириллин биир нолга. Инники таххан иһэр. Кэбэйлэр секунданнар олох челленджин тутан олорор. Республика икки төгүллээх чемпиона Егор Данилов олорор. Дэрэ, Егор Гуляев иккис маска тугу толкуйдаан киирбитин көрүөхпүт. О, хайда! Гаврил Кириллин иккин олохсааннан дьэ кылбар кыайыыны ситиһэн эмиэ биир сенсацияны оҥордо диэххэ да. Иккин олохсааннан Егор Гуляевы кыайан күрэхтэһииттэн туоратта. Бу Андрей Винокуров билигин тахсыаҕа маарын эсэйии ылбыта да Андрей Винокуров атаҕын туттар курдук этэй. Айсен Атастыров уонна Андрей Винокуров таҥастылар. Былырыыҥҥы Россия чемпионатын финала. Андрей Винокуров онно баһайа туппута. Онно дьэ Бишкек куоракка аан дойду түһүлгэтэ баран иккис миэстэ буолан үрүҥ көмүс медали аҕалбыта. Оливер Курик баһайа туппута дьэ. Андрей дьэ иккис баа хамсаныылардаах. Ким дэнник бытты да. Үчү батым оны моонньум мускуйан баран эриллэннэн киирэн олорунан билэр. Тобулта үктүү-үктүү Дьэ, эчэйиитэ улахан буотаҕа буоллар диэххэ. Улахан буотах буоллаҕа билигин дьэ үчүгэй киирсии буолуоҕа. Онтон дьэ арыый улаханнык эчэппит буоллаҕына ыарахана буолуо. Айсен Атастыровытта ити бэйэтэ профессор диэххэ да баарыын олох Хэмэн Онуфриевы абытайдаах киирсиигэ үһүс мас сэрэтиинэн бүппүтэ дии. Икки манчаарыны хобуруччу кыайан баран сылдьыбыта Айсен Атастыров. Онно мен хадара бу санаан ылбытым эти Ануфриевы кыйбытыр. Семен үһүс манчаарытыгар дьэ Чугаһатта дуу диэх курдук Чугаһатта дуу диэн санаалар күлүм ылгынан ылбыттара онтон маннык хаста кэппэтэҕим. Гынан баран бааллар этэ. Ол гынан баран Тимур диэн анаабыр ыччатаны кытта сөбүлэспэтэ. Оҕоһун киилэҕэ онно икки уол ыйааһыныгар баппата дьэ. Алексей Крылов Балтараа киилэнэн түһэрбэтэх. Онтон Валентин Иванов Сунтаар ыччата 500 граммынан баппа Валентин туманна сүтэрдим хайдах хайдах диэн Ата Крылов манна секунданна хажар этэ Крылов Шараборинга 92 киилэҕэ ыйаһын үүрэһдэртэйи. Ата чаабыта 14 14 киилэни түһэрэр оҕоло. Окседер Андрей аҕа үчүгэй курдук Андрей Винокуров Россия Саха сирин былырыыҥҥы чөмпүйүөнэ. Ок, Жермана спорный. Спорный биэриэххэ сөп курдук. Кыһылга биэрдэ. Кыһылга биэрдэ. Биир нолга Андрей Винокуров оттоман харазу тута усалданнар. Челлендж быраҕаллар. Икки энергийтилэр этигинэ. Оннооҕор мин спорнайга сөбүлэстим. Манна дьэ Андрей Винокуров Егор Сибинобоевы дойдутугар перекидкаҕа 2-1 ахсаанынан кыайан бу кэлэн киирсэ сылдьар. Быйылгы республика чемпиона Егор Сибинобоев. Ол кэмҥэ Байбал Черноградскай уонна Тулуйхан Уйбанов Ньурба тахсыбыттар. Онтон биир помоска Виктор Дакаловы кытта Егор Баишев тахсыбыттар. Үс помоһунан дьэ эмиэ абытайдаах киисиилэр. Дакалов Баишев. Черноградский уонна Тулуйхан Уйбанов. Хатылааһыны көрөбүт. Айсен Атастыров бу охсуу диэн Албаһын орто уонна бу иккиэн эргийэн хааллылар. Онно арааһа спорнай биэрэллэрэ буолуо Дара ол кэмҥэ Виктор Дакалов Егор Баишевы атаакалыыр курдук уонна ахсаан биир нолга. Дара спорнай диэн баардылар. Көрдөөх балаһынньа. 0-0-га саҕатта хаалыллар. Таһыптаах баһаарыныы буолла. Дьэ. Иккиэн тэҥҥэ эргийэн хааллылар. Манна даҕатан эттэххэ, Александр Кузнецова ахтан аастахха, 75 киилэҕэ, 74 киилэҕэ киирсэ сылдьан 2003 сыллаах ыытыллыбыт Хаандыгаҕа абсолютный чемпион буолан турар. Ол аата спортивный оонньуулар этэ. Холобур, Валерий Никоноровту, Артур Сердюк тутаххан Сергей Фролкины кыайалларын курдук. Абытай көрдөрүө. Дара ахсааммыт 0-0 спорный диэн быһаарыллыбыта. Дара оппа уонна Андрей Винокуров олох араллаахтык ахсааны 1-0 оҥордо. Дара быраастана барда Андрей Винокуров ол кэмҥэ дьэ Байбал Черноградский Толуйхан Уйбанов киирсиилэрэ аҕаланна уонна Байбал Черноградский иккин ол ахсаанынан эрэллээх кыайыыны ситиһэн да эмиэ боруонса иһин. Андрей Винокуров Винокуров оттон бастакы маһын ылла, ол гынан баран салгыы ити тугун эчийиитин Тымныта сылдьар. Тымныта сылдьар. Уонна Виктор Дагалов, Егор Баишев иккис киисиилэри хаҕаланна. Виктор Дагалов атаакалыыр, мускуйар. Егор Баишев тутар. Оппа! Уонна икки нолга. Виктор Дагалов. Виктор Дагалов оттон асын артархан Михаил даҕаны суруттарыга, Оннука. киириэҕэ. Виктор Дагалов туһунан этэн аһаттахха 6-18, 74, 92, 90, 105 уонна Федор Матвеевич Дегтярев аатынан ыытыллыбыт Аар Дархаҥҥа, ыарахан ыйааһыҥҥа, ыйааһыҥҥа барытыгар республика чемпиона буолбут киһи. 6-18-тан хаҕала. Ол э? Бастаан хаҕалыырыгар ол аата быһа холоон мин хаҕа киһи. Уонна дьэ бу ыйааһыҥҥа барытыгар республика чемпиона буолан турар. Дьэ, Айсен уонна Андрей иккис киисэлэригэр олорон эрэллэр. Ахсааммыт 1-0-га кыһыл муннуктан дьэ Андрей Винокуров Балыктаах Мэҥэ Хаҥалас. Бытыгы үүннэ битте баар булааччы да. Бар булачы удух сынына кайда. Андрей Винокуров тоҕоон этте халлаахтарых. Асен Атастыров тоҕоон бес. Оу, ме чер барда. Чер барбытта. Ата оһун килега мен халастан манна Егор Свинобоев келин сөпете бутта. Ол гымантан Егор Свинобоев перекиккени холторбута дуу, эбите харыстаммыта битти дуу. Перекиккени хотторбут этэ. 2-1 ахсаанна. Дмитрий Попов таққан олорор эбит онна Денис Слепцовы кытта. Бу киссен эрэллэр. Ото чубайтык стартатлар, улахан няңай хох. Дере Када. Диманы Денис Слепцованы тутары. Таттан бере лора мускулар, а? Дима марын киссигенде кыртык халайбыт быһылах ыркатта эме. Де. Тугун өрелер бүттү. Тугун өрө туттар. Ыркама тутты да. Онна. Рахтейбит битаре гыннаду 6-15-тери. Аяк киси халы 2 кирихинне бәдлер ди. Аяк киси халы диетлер. Аллах. Бәм киси үте яхамын көрөкпүн бага бутым дигине. Тамара болаттан октар. Айсен тарасап турар. Олар келендерде көрөға тураллар. Сайыңылы иппи күнө бит олар холура миатын кисилер болутлар. Чат бабары та маңдайгер кииптен. Анды бүгүн бүгүнгө халлаан кимере көйергер эме. Ча, тоң көрөчүлөр тоңон үксө жейлабиттер. Kimi onu? Бүгүнгү күнне бирок түбүктенere түбүхата. Көрөөчүлөр бүтүгөр, букумар бүтүгөр барга мактал болдун, эһиге баа болгон, эһиге үлгүргөн, улаттар күргүттөр көйдөлөр, фотолар. Манна хүддән трени эйтеннери келді. Ол кудук 6-5 киле полуфинала, онна 10 киле полуфинала. Полуфиналлары онтон Чолан Саввин Дмитрий, онна Никитин Попов, онна 10 килеге Ким Прокопьев, онна Аял Айнитап. Аял Айнитап кисилерин доктор апелляция төрбиттеребит, ол апелляцияны же международный детлерде. На Минспорт көрөр детлерде. Минспорт көрөр детлер, отон на Бравлага бар ихи оннук апелляция түһүрик кахыпте. Оны же быз хайгас буланнар ди. Кемге Дмитрий Попов. Баханны нелер бу пахалан Дмитрий Попов. Оксейлер Андрей Винокуров bunна. Дера онна Андрей Винокуров 2-0 ахсааннан кыйны ситихенде Асена Тастырова бахая тутта. Оны тахасын күрәктеһи 9 часан салынар болла дем эйтиннери болла бүгүнкү күннен күрәктеһи бүтте. Жок тортон Манчаро ньюта мастер дыгыта басты күнә абытайта болла жа. Алла, кытанак кисилер, биттен бир шөй кисилер, биттен бир сыты капсыгылар, оны таханан саңа аттар. Оты Ник коловур мен өйдү бинен ник апелляция енеме олох бастыгыдым болду олар. Тонотан эйтиннерен иекпит, доктор. Эриккес. Эриккес, аха. Оны доктор отан сарсын көрсөйханлы ытык маны татта хериттен сөтөгөл истин яңартты сүрбеккис манчарон юлара. Ытылла тураллар. Сөтөганы күрөктеби саңа халанна. Асын тахамай таңаханага була. Финаллар. Финаллар. Артар ханатын был жахы. Оны таханан оттан капсагайбыт сагалныга өйүн аны саха дегет көрүннери көрүннергерми чемпионат этин күрөктеги. Оны та бигине бирге болдун саха көтөрө хинер кампайдыгар. Онда маман ханаларга быһа берилери көрүндө оттор.